Nowend zusamme. Un alles klar soweit? Gut, dann gucke mer mo, was mer heit noch alles in Elden Ring entdecke. Viel Spaß. Mit der hier hab ich, is das en der oder en die? Also mit dem hier hab ich auf jeden Fall schon mal irgendwie versucht zu erzählen. Der hat irgendwie sehr offensichtliche Dinge von sich gegeben. Dieses Dorf ist verloren, das haben wir festgestellt. Elbes, warum heiß ich so? Es wär mir neu. Gut, jetzt weiß ich natürlich net so genau, von wo ich jetzt eigentlich gekommen bin. Aber wir können uns ja hier mal kurz umsehen. Ah, jetzt steige die doch uff. Ei, das is aber e bissje blöd, dass die uffsteige. Da hab ich net so damit gerechnet. Und vor allem, das sind so viel. Ob die jetzt viel aushalle oder net, sei mal dahingestellt, aber das sind jo schon einige, ne? Und es is noch immer, also wirklich, man könnt sagen, das is quasi so Gehirnabfuck, dass man hier mit der rechten Maustaste nach links schlägt und mit der linken Maustaste nach rechts. Das is schon Larventräne. Das is schon sehr gewöhnungsbedürftig. Larventräne, das war so ein Schlüsselsymbol, ne? Das heißt ja eigentlich, dass wir dann irgendwo was aufmachen können. Jetzt weiß ich aber net, sind wir von hier unten gekommen? Da is hier noch so einer, ne? Die lungere ach überall so im Dunkle rum. Kenne die net so e bissje ins Helle gehe, dass ich die siehe? Jauner du Sach. Ah, ich weiß net so genau, ob ich von hier unten gekommen bin. Gut, auf jeden Fall haben wir das ganze Gebiet noch net aufgedeckt. Sehen wir da irgendwo so en Obelisken für eine Karte? Ich mach hier mal irgendwo so ein, oder hier hinten, ich mach da mal so ein paar Marker hin. Vielleicht finden wir auf dem Weg zu den Markern die Karte, die das Gebiet aufdeckt. Ich mein, da sieht man halt net, wo der ganze Shit versteckt is, aber zumindestens sieht man so ein bisschen, wo man vielleicht so hingehen könnte, ne? Von daher, ganz so schlecht is das ja net. So, Krabbeviehzeich is auch unterwegs. Da is dann bestimmt da irgendwo Großkrabbe unterwegs, ne? Ah jo, da kommt sie schon an. Hat die jetzt eigentlich ihr eigene Krabbeviecher kaputt gemacht? So, die is schon mal weg. Aber da is noch ein komm, oder? Das muss sie jetzt net sinn, oder? Ich hasse die Krabbe. Auf der anderen Seite, ich krieg sie besser kaputt wie in Dark Souls 3, was jetzt wiederum schön is. Könnt natürlich aber auch sinn, dass sie einfach so e bissje schwächer sind. Das vermag ich jetzt net zu sagen, aber beste Freunde wäre mer auf jeden Fall nimmi. Jetzt haben wir hier noch so Toteschädel, da kriegen wir ja auch so e paar Rune. Was is das dann für e Aktion? Kotzt der Staub oder was? Jo. Das kann ich natürlich schon wieder gebrauche. Giftjes. 6000, wo kommen die dann jetzt her? Die haben die Krabbeviecher so viel gebt, das kann ich mir gar net vorstelle. So werkste Hit ware die jetzt aa mol wieder net. Oder? Gut, hinne is noch was. Das schnappen wir uns auf jeden Fall mal noch. Bestimmt was Gutes. Ja, Schmiedestein. Oh, allewei kommen se aber angehupst, du, hä? Guck der se an. Allewei wolle se ihr Kotzerei loswerre, du. Die gewwe 70, ich weiß jetzt werklich net, wo ich die viele Rune her hab. Kann ja eigentlich nur von dene Krabbeviecher sinn, oder? Aber so gut sind die jetzt net, dass die so viel Rune gewwe mischte. Ach, da is noch so viel. Das kenne mer ja gleich mal überprüfe, ob das von dene is. Weil dann verdruschple mer die do aa noch. Und dann gucke mer mal, wie viel die gibt. So, und wie viel gibt se? Wie is das jetzt do? Oh, 2480, doch so viel. Das hätt ich net gedacht. So gut sin die jo eigentlich jetzt net. Gut, awwer ich glaab, ich brauch mittlerweile irgendwas so 14, 15.000 fer so. Oh. Oh ne, is aa gekrabbt, ne? Bevor se groß werd, gehn mer mol uff Nummer sicher, oder? Weeß ich nimmi, was ich sage wollt. Guck mol, do owwe ware mer aa noch net. Do kennt mer jo aa mol hochgehe. Jo, ich glaab, ich brauch 14 oder 15.000 oder so mittlerweile, bis ich nochmol ufflevele kann. Das heeßt, do müsse mer noch zwee vun dene Krabbeviecher platt mache. Guck mol, do owwe der Turm, do ware mer jo allewee aa noch net, oder? Do is jo noch so e Held. Schießt der do uff mich druff? Ich glaab, es hackt. Oh, Trottel do. Hab gar nix gemacht un dann schießt der einfach druff. Is doch unfair so was, oder net? So, is das do irgendwie so e Art Kirch, hä? Tun mer mol das Leuchtfeuer do entzünde. Konvertierter Turm. Mhm. Gelehrsamkeit sei mit euch. Tja. Was soll mir das jetzt sage? Dass ich zu dumm bin oder was? Hier, was is denn das? Kuckucksschimmerstein. Jo, hört sich jetzt net schlecht an, ne? Ich weeß zwar net so genau, für was mer ne gebrauche kenne, awwer nemme du ich ne. So, mol gucke, ob jetzt eigentlich die Einstellunge wieder so sin, wie ich das gern hätt. Hier, das kenne mer nochmol anmache. Mir spiele noch immer offline, oder? Ja, gut. So, dann gucke mer mol weiter. Wo sin mer dann mittlerweile? So, dann gehn mer mol weiter do in Richtung eins. Ich loss mich halt immer so schnell ablenke, ne? Awwer der große Baum do, der sieht jo ach so aus, als gäb's do irgendwas, oder? Vun doher müsse mer do jo ach mol noch gucke. Is das do Gegner? Ja. Der sieht awwer, sieht aus wie halber Baum. Ach, muss der sich jetzt do hinner zwische dene Stee versteckle, ey. Do sieht's ach so aus, als gäb's do glei wieder irgendwie Endgegner oder so Mittelboss-Gegner. Weil do hab ich doch ewe so komische Statue gesieh. Wo war die dann jetzt? Ah, bin ich bleed? Ah, do. Schalte mer die mol an. War hier ne ganze kaputte Tasse do. Niederer Erdenbaum, ja. Mhm. Ah jo, guck, do is er. Das do werd er sin, hä? Ah ja, natürlich. So. Wow, der haut awwer ganz schön rin, do, oder? Eieieiei. Ja, do müsse mer awwer jetzt nochmol schwätze mit dem Halle, das do geht jo net. Er haut schon gut rin. Zwee Schläg un fort bin ich. Bin ich grad am Iwwerlehe, ob ich das besser mit dem Pferdche mach oder ob ich das vielleicht von Hand un zu Fuß mache. Kann ich mich besser wegrolle. Awwer eigentlich han ich die große Gegner bisher ganz gut immer mit dem Pferdche gemacht, weescht, wenn ich dann so e bissje um den drumherum. Ich kann hier noch meine Kolleg rufe, der soll ihm ruhig e paar Pfeilcher in die Hüfte rinbohre. So, ich tu mol e bissje weghupse, du. Guck der das an, der macht ja die ganze Dinger do kaputt. Jawohl. Alles druff. Oh, was macht er dann jetzt? Is er jetzt gehupst? Ah, fuck, jetzt hat er mich doch wieder erwischt. Komm, schnell, steig uff, steig uff. Bis der immer uffsteiht, ey. Wie e alter Mann. Ach, is doch nervig, is das doch. Ich han ja ach jetzt mittlerweile so Zauber am Start. Kennt mer das ach mol ausprobiere? Ich weeß gar net, wie das geht. Das muss ich jo dann, glaab ich, irgendwie ausrüste. Rüst ich das dann zwar quasi anstatt vom Schild aus, oder wie is das? Ich jetzt hier. Nee. Das sin hier normale Waffe. Richtig, du ich das do unne ausrüste? Sieht aach net so aus. Oh, bei de Waffe? Nee. Hier? Nee, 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 nee. Awwer ich han doch Inventar. Wo hammer das dann? Hier, dene Zauber han ich doch. Feuert magische Schimmersteingeschosse ab. Irgendwie muss ich den doch ach ausrüste kenne, oder net? Kann jo eigentlich nur entweder bei de Waffe sin oder bei de Schilde. Awwer do is nix. Oh, gut, do unne kennt's natürlich ach noch sin, das stimmt schon. Awwer do is so jetzt, tät ich saa, nix am Start, ne? Was ich saa kennt, du, das is das. Gut, dann halt net, ne? Do hole mer noch emol unsere Geißbock mit seinem Pfeilcher. So, wo sin dann jetzt mei Rune? So, schnappe mer uns die mo. Du mo e bissje weg, du. Ja, soll der do rumwüte. Kann der von hinne e paar Pfeilcher ins Kreiz gejagt kriege. Genau, dann gehst du dort an, haust do druff. Dann kann ich do nämlich von do hinne. Alles druff, komm. Ach. Ah, is der jetzt schon fort? Das is awwer jetzt e bissje schnell gang, muss ich sage. Für meine Geschmack e bissje zu schnell. Ja. Ne, wenn er jetzt net uffm Pferd hocke tät, dann un de griene Balke e bissje besser wär. Komm weg. Wow, das war knapp. Komm, pfeif der Tränkche rin. So, jetzt kenne mer nochmol gucke gehe. Ach komm, spring weg, spring weg. Wow. Alter, was geht denn do ab? Ich glaab's hackt. Wow. Alleweil merkt er, dass es langsam em End zugeht, do werd er ganz schön wierig, du, ne? Noch e Schlag, komm. Jawohl. Alter. Wie viel hat der gebt? 5800. Un e himmelblaue Kristallträne. Un e gesprungene Kristallträne. Also Schlüsselcher. Alter. So, dann gucke mer do mol noch e bissje rum. Ob do net noch das ee oder annere is. Adlerviehzeich is do uff jede Fall noch. Nix falle geloss. Schad. So. Gut, steht dran, do hammer do aa widder so e bissje uffgeraumt, ne? Bissje Staab gewischt, Spinnewebe weggemacht un so. Ach, muss der jetzt, Herrgott Dunnerwedder nochmol, bleib einfach doch mol stehe. Die zappele awwer ach immer do rum, als wollten se net sterbe. Eigentlich sin se doch genau do devor do. Do war doch, genau, do unne bei dem Turm war so Ort der Gnade. Das heißt, do flitze mer grad mol anne un dann levele mer mol uff. Wo kommst du her? So, sehr gut. Fort mit der. Ich meen, so 40, 50.000 wär es. Mer gucke mol. Ware mer do hinnerm Turm eigentlich mol uff de Klipp? Ach, jetzt weeß ich, an wen mich die Viecher erinnere. Die ganz Zeit han ich mer iwwerleht, an wen erinnere die mich. Jetzt weeß ich's. Han er geguckt, wart mol, wie heißt der Film? Ach, Herrgott, jetzt fällt mer de Name nimmi in. Ach, wie der anner Kerl, wie er do uff de Mars reise dut. Un is do dann de Obermacker. Ach, Männer, jetzt wird mer infalle, wie der Film heißt. Barkum oder so heißt do de Mars. Ich werre halt ach älter, ne? Do fällt em das alles immer nimmi so in. Guck der ne an, ey, mit seine zwee Böje, Böje, was is denn die Mehrzahl von Bogen? Is das Bögen? Jo, bestimmt, oder? Mit seine zwee Böge. Der Held. Ach, do hot ma awwer ganz scheener Überblick. Was is denn das do unne, du, der? Ah, das is wieder so Tentakelvieh, ne? So Qualle. Ach, die kann ich jo aa net ab. Ja, hopp, mer gucke mol do noch kurz um die Eck. Do hupst aa noch so eener rum. Gut, zwee Schläg. War grad gut. Jo, hopp, dann würd ich sage, gehn mer mol do runner. Gut, ah ja. So richtig weit bin ich noch net. Also ich hab hier, hab ich zwar einiges ufgedeckt, ne? Awwer hier hab ich aa noch so e paar Bossgegner ausgeloss, weil die mir zu stark ware. Un jetzt guck ich grad mol hier, was do noch so alles gibt. So, hier der Nebel des Krieges. Do stehn e bissje gelichtet bekommen. Ich hatt ewe schon technische Probleme, weil nach em Update bei der PC-Version sin hier uff der rechter Seit lauter Fragezeiche ufgetaucht. Dann musst ich das zuerscht mol fixe. Deswege hat das e bissje länger gedauert. Okay. Ah. Das owwe sieht die wieder net gut aus, muss ich sage. Ach jo, jetzt han ich wieder kee Pfeile. Was will ich? Ah, hier komme Freiwillige runner, dann geht's jo. Komm, schla doch noch mo. Jawohl. Oder? Ach, der lebt noch. Oh, guck mol, wie er do rumzappelt. Awwer do owwe das Ding krieg ich net kaputt gemacht, hä? Schad. Mindestens is mir's jetzt zu hoch. So, gucke mer mol, ob mer die noch verdruschpelt krieche. Un wie weit bist du? Komm, hups net so do rum, bleib hocke. Ach, jetzt is de grüne Balke wieder leer. Du spielst, glaub ich, auch auf Konsole, ne? Sag mol, heilt sich das Ding oder was? Oder hält das mehr aus wie die annere? Ja. Also so Westen is da, glaub ich, wirklich en bisschen einfacher. Also ich hab mega Probleme in Caelid gehabt. Ich hab da zwar auch das ein oder andere gemacht, aber da sind die Gegner schon deutlich stärker, das muss man wirklich sagen. Alter, das gibt's doch net. Wie viel Schläg braucht das Vieh? Ich mein, so wirklich schwer is es ja net, aber oder muss ich hier vielleicht uf die weich Stell do haue? Ich brauch einfach mehr Kondition. Oh fuck. Also das Vieh, das hält mehr aus wie so mancher Bossgegner, den ich gehatt hab. Und das muss ich jetzt grad mol sagen. Oder ich stell mich irgendwie blöd dran. So, jetzt aber. Ja, und das für 500 Rune, ey. Also wirklich gelohnt hat sich die Geschichte jetzt hier net. So, was gibt's do? Schmiedestein. Aa net schlecht. So, dann schnappe mer uns do mol noch die Rune. So, is das hier eins? Ja. Also ich weeß ja aa net. So manchmol die Gegner, ne? Die, genauso die kleine komische Dinger, die es aa schon in Dark Souls 3 gab, die so uffm Bode rumlaafe, so die Schleimer oder was für Viecher das sin. Und dann brauche se 20 Schläg und gewwe, kä Ahnung, 100 Rune oder Seele. Das is immer merkwürdig. Okay. Also die sin neu. Der hat awwer e Riesekeule am Start, der do. Uh. Gut, vier Schläg oder fünf, das geht jo noch. Die Blümcher do. Ja, im Blütestaub do, das is immer schwierige Angelegenheit. Ja, ich weeß net, ich hab mich in de Burg noch net so weiter getraut. Ich hab dort zwar irgend so einer bekämpft, ich glaab, de Godrick. Den hab ich dann besiegt, das ging eigentlich aach, also war jetzt net so schwer. Ich hatt zwar e bissje Hilf durch meine Geist, awwer ich hab mer iwwerleet, ich du liewer do noch e bissje erkunde un versuche e bissje uffzulevele. Damit mer's vielleicht... Oh, wo kommt denn das her? Damit mer's dann vielleicht e bissje leichter hon nochher. Hinne raus. Ach, do is die Mama-Blume. Geht mit dir ab. Ja. Komm, noch zwee, drei Schläg. Ach, jetzt is die Kondition widder fort. Ach, Herrgott, Dunnerwedder noch emol. So, ja gut, hat wenigstens e bissje mehr Rune gebt, glaab ich. So, wo is dann jetzt so der Ort der Gnade gewes? War der do? Nee. Awwer die gehn, ne? Die sin eigentlich jetzt net so... Ah, fuck. Ah, kaum saat mer's, schon kriegt mer die Ohre lang gezoge, ne? Das is das Spiel, das straft ääne immer direkt Lüge. Guck der se an, wie se kommen mit ihre zwee Keule in der Hand. Alter, wo kommt denn das jetzt her? So. Awwer jetzt, wo ich hier de Magiemeister hab, do kann ich mer direkt sage, wie ich Zauber ausrüste. Gut, du spielst halt an de Konsole, ne? Das is dort vielleicht e bissje annerscht. Sag mol, wie rolle die dann do rum? Guck der das mol an. So richtig kleine Akrobate. Schlage se Rädcher un ich weeß jetzt net genau, wie das an de Konsol is, ja, awwer wenn ich hier uffm Pferd hocke, dann schlag ich mit rechter Maustast nur links un mit linker Maustast nur rechts. Do kriegt mer voll de Brainfuck, ey. Ey, ich weeß jo net, wer sich das ausgedacht hat. Oh, fuck. Schnell weg. Schon eigentlich gedacht, komm, ey, Schlag, das packsche. Awwer wenn ich se halt net treffe. So, wo war dann jetzt der Ort der Gnade, wo ich ewe vorbeigeloff bin? Ah, das is immer, wenn mer sich ablenke losse tut. Der muss doch do irgendwo gewes sin. Mensch, ich werd den jetzt nochmol finne. Also hier is er schon mol net. Weil ich hab jetzt endlich mol so e bissje hier in, was is das? Geist oder so ähnlich, geistige Stärke investiert. Un hab hier aach den einen Zauber hier. Nee, den hier. Awwer ich hab net so die Ahnung, wie ich den ausrüste kann. Ich hätt jetzt eigentlich gedacht, dass ich den hier irgendwo in de Waffeslot oder so rinlehe kann. Oder bei's Schild. Awwer do gibt's jetzt so direkt nix. Zumindest finn ich nix. Ja. Genau. Also das Teil hier. Warte mol, Inventar. Das hier. Schimmer, Stein, Kiesel. Oder brauchst irgendwie Zauberstab oder sowas? Sag mol, wo is dann jetzt der komische Ort der Gnade? Bin ich do ewe dran vorbeigeloff? Ah, okay. Hab ich sowas? Dolch, Schwert, Claymore, großer Degen, gespaltene Sichel, Pike, Wächterschwertspeer, verschlüsseltes Pata, Schnittstich. Okay. Gut, aber Zauberstab hab ich jetzt, würd ich sagen, so direkt noch net, oder? Also Stab des, oder is das do Zauberstab? Ah, das is Zauberstab, okay. Rüste mer einfach mol aus. Gut, da muss ich gleich mol gucke am Ort der Gnade, ob ich den irgendwie, wenn ich den wieder finde, den Ort der Gnade. Ja, kommt e Haufe nix, ne? Kommt nur heiß Luft. Ja, das is auf jeden Fall die falsche Richtung. Ich bin jo von do hinne kommen. Das heißt, do muss jo jetzt irgendwo der Ort der Gnade gewesen sein. Das gibt's doch net. Ich bin doch do ewe dran vorbeigeloff. Ah, guck mol, do, die, stopp. Fritzi, laaf net immer so schnell. Ah, okay. Gut. Ja, ja, ich hab das auch noch net gemacht am Ort der Gnade, deswege bin ich grad auf der Such. Ah, do is es. So, weil das Ding hab ich jo jetzt noch net ausgelöst. So, das heißt, wenn ich mich jetzt hier hinhocke, pflanz ich mol do hin. So, dann kann ich hier Zauber lernen. So, und dann kann ich hier druff drücke. Hier. So, jetzt is der ausgerüstet. Ja, jetzt is der do owe drin. So, wenn ich jetzt hier... Ah ja, okay. Gut. Sehr schön, vielen Dank. Ich hab jetzt zwar natürlich überhaupt kee von dene blaue Fläschcher, also dene Tränedinger do, aber ich weiß immerhin, wie's geht. Das heißt, das kann mer dann irgendwann emol angehe. Ah jo, natürlich. So hinne. Ach. Ich han gedacht, ich wär weit genug weg. Es is wirklich... Oh. Es is wirklich grauenvoll, dass der nur links schlägt, wenn mer die recht Maustast drückt. Das krieg ich net in meine Kopp rin. Es tut mir leid, aber das is richtig schwer. Is das beim Controller ach so, dass mer dann irgendwie, keine Ahnung, mit was mer do schlägt, ob mer do hinne mit der Schultertaste schlägt oder mit irgendwelche andere Taste? Dass das grad so seiteverkehrt is. Und do devor krieg ich jetzt e paar Schläg. Ah, es is echt gewöhnungsbedürftig. Ja, ich hab einfach, ich bin halt net so de Controller-Spieler, das muss ich ehrlicherweise sagen. Ich hab do immer mei Probleme damit. Deswege spiel ich das jetzt hier auch mit Tastatur und Maus. Aber jo. Also das is schon schwierig, dass das grad so seiteverkehrt is. Und ich versteh ja net, warum oder wer sich das irgendwie ausgedacht hat. Ach. Das, der komische Blütestaub, so, der is halt schon nervig. Jo, jetzt bin ich vergiftet. Was, wo kommt dann das jetzt wieder her? Zaubernde Blume, das is natürlich aa mol was Neies, muss mer sagen. Sag mol, wenn ich das... Ah, nee, die komme, oder? Treffe die mich ach, wenn ich do, jo, so, die treffe mich schon, wenn ich do e bissje näher an de Blum bin. Ich hatt irgendwie die Hoffnung, wenn ich direkt an de Blum bin, treffe mich die Dinger net. Aber es war vergebens, die Hoffnung. Was gebe die Dinger? Was is das? Er tut ach manchmol den Shit net so uffhewe. Giftblüte. Gesprungener Kristall, Miranda-Pulver. Ah, guck mol, hier is e Friedhof. Do gibt's ach wieder e paar Rune oder was das do immer is. Genau, goldene Rune. Dann sammle mer die doch mol in. Ach, guck mol, ich hab den doch jetzt überhaupt gar net geärgert. Und trotzdem greift er mich an. So unhöflich. Ich brauch einfach e Schwert und e Kraft, damit alle Gegner am beschte mit zwee Schläg weg sin. Ich weiß gar nicht, ich glaub, Level 740 oder so hab ich 's letschte YouTube-Video gesieh, das war ganz lustig. Das war dann so, ne? Zwee Schläg, do war se weg. Ich will gar net wisse, wie viel Stunde er do drin investiert hat. Auf jeden Fall mehr Stunde, als ich mir leisten kann. So, komm, nemm's. Nemm's, nemm's. Komm. So, mache mer die do mo weg, dass die net so viel von dem Blütestaub in die Luft blose. Jo, und wie war dei Wochenend bisher so? Komm, sammel's doch bitte in. Danke. De Fritz hier do, also mei Pferd, das is de Fritz, ne? Der is aach immer so e bissje zappelig unterwegs. So fein filigran dut der sich net grad bewege. Ja, Steakhouse is natürlich geil. Ach nee, komm. Ajo. Kommt mer nichtsahnend um die Eck und was kommt em entgehe? E Bär. Ich glaab, fuck. Ich nemm am beschte mol noch mol so Schlabbertränkche. So, jetzt pass uff. Kriege mer den do? Oh. Ich weiß net, was er kaputt geschlaa hat, aber es war gut. Ah ja, wie weit bisch du dann? Geht's dem Ende zu oder mittedrin statt nur dabei? Ah, fuck. Jetzt is mei Pferdche weg. Nein! Spring weg, spring weg. Ach, der Zauberstab hat mich langsam gemacht. Siehsch es? Ey, den muss ich jetzt grad mo. Gut, also ich muss jetzt fairerweise sagen, ich hab das meistens so gemacht, dass ich relativ bequem fertig war bin, aber bei mir war das ach so. Der Dozent hat gesagt, ich soll die Masterarbeit schreibe, wenn ich fertig bin, dann reiche mer se in, fertig. Von daher war das relativ chillig, ne? Was gibt denn das do? Kopf der großen Libelle. Was für Fachgebiet is denn das? Ich hab meine Masterarbeit gemacht im Bereich Anforderungsanalyse und hab dann ein Tool neu implementiert. Also ein altes Tool hab ich quasi mit neuer Technologie nochmal nachgebaut. Komm, noch e Schlag oder so ähnlich. Ja. Tschüss. Genau, also im Bereich Informatik. Softwareentwicklung. So, das sin e Haufe von dene kleine komische Kryptas oder was. Ah, ne, do bin ich herkomm. Aber mei Masterarbeit is natürlich auch schon e bissje entfernt. Es war 2014. Ja, wobei ich jetzt, also ich hab einige Jahre im Bereich Systemadministration gearbeitet, dann einige Jahre im Bereich Softwarearchitektur für Big Data Technologien. Und jetzt bin ich aber als Lehrer unterwegs. Das heißt, ich mach das hauptsächlich noch als Hobby. So, un Falle oder net? Net. Sehr gut. Ah, Steinschwert. Gut, kann ma immer gebrauche. Am Anfang hab ich gedacht, das mit de Toteköpf, das is jo gar net so schlecht, ne? Do kann ma e bissel Fußball mit dene spiele, bis ich dann irgendwann mol rausgefunde hab, dass sich in dene aach noch Rune verstecke. Gibt's nix? Schad. Guck mol, die Stadt do, ne, die is schon so halb irgendwie in dem See do verschluckt worre, ne? So Unnergang. Quasi so halbes Atlantis. Das erinnert mich, wenn ma irgendwo in Italie, do gibt's aach so Kirch in em See, von der guckt nur noch de Glocketurm raus. Ich weiß jetzt ehrlich gesagt net mehr, wie das Ding heißt. Bin ich emol dran vorbeigefahr. Es is alles unner Wasser dort. Ah, was, das hat do was gezappelt. Ah jo, hat do was gezappelt. Das sin so Gegner no meinem Geschmack. Zwee Schläg. Das is so genau mei Skill-Level. Das do war de Sensemann. Hat sich's ausgesenst. Ach, die steihn hier wieder uff. Jo, natürlich. Voll schnell. Ach, das is doch grauenvoll, du. Oh, guck mol, der hat zwee Sichel dabei. Bringt mer awwer aa nix, ne? So, jetzt schlaue mer do direkt nochmol druff, dass der aa fort bleibt. Oh, do hat er mich noch erwischt. So, un jetzt direkt druff, dass er fort bleibt. Wenn die wenigstens bei jedem Mo, wo se quasi, ja, wie soll ich das jetzt ausdrücke? Niedergehe, Seele gewwe würde oder Rune, dann kennt mer die bitte benutze für so Seele-Farming zu mache, ne? Awwer ich glaab, so is es net. Jetzt bin ich do schun e paar Mol hin un her gehupst, awwer do gibt's sonscht nix mehr. Do war ich aa schun. Ich han halt aach so Orientierungssinn vun em Reewurm. Das is halt schun schlimm. Ich kann mer net behalle, wo ich schun emol war. So, do hinne is noch so e Krypta, do müsse mer wohl noch hin. Hier in dem Trümmerhaufe ware mer aa noch net. Gibt's awwer jetzt aach, glaab ich, nix. So, was geht mit eich do ab? Ich dun aach relativ, also verhältnismäßig viel aushalle, find ich. Mit vier Schläg. Un gewwe nur 29 Rune. Is natürlich aach widder net so aarig. So, pass uff. So, der alte Akrobat. Tschüss. Aushalle dut die jo net viel, ne? Awwer wie er do vorhin sei Rädcher gschlaa hot, das war schun imposant. Also, das krieg ich net an, ne? Ich glaab, do war ich aach noch net. So, was bisch? Ah, das sin zwee. Sehr schön. So muss das immer geh. Grad newenanner stehe, beide uff eemol verdruschpele, fertig. So. Wie sieht's do aus? Kriege mer do was? Nee. Alter, wo kommt denn der her? Un warum dut der jetzt eigentlich mehr aushalle wie sei Kollege? Gott sei Dank han ich so komisches, wie heißt das? Talisman gfunn, der langsam mei Energie widder regeneriert. Das heißt, eigentlich müsst mei Energie jetzt von allein langsam widder hochgehe. Ah, drei Stick uff eemol. So, jetzt hawwe mer do noch eener. Gut. Also manchmol brauche se zwee Schläg, dann brauche se widder drei. Das is schun manchmol Jo, vielen Dank. Bis dann. Schönen Samstag, ne? Danke. Ciao. Und viel Erfolg bei der Masterarbeit. So, was hammer hier? Kristallknospe. Ah, is schon mal gut. Danke. Alter, jetzt han die aa noch Schilde am Start. Gut. So, springe mer do uffs Dach druff. Ach, guck mol, do is doch noch e Kischt, oder? Ah, hier is doch noch e Kischt. Gucke mer mol direkt, was do drin is. Handbuch, sehr gut. Kenne mer gebrauche. Vom Schimmersteinmetz. So. Wo is denn das Fritzche? Komm mol do her. So, jetzt kennt mer mol gucke, ob mer do driwwe net vielleicht aa noch irgendwie druff komme. Ah, ja. Sehr schön. Grad so hat er die Vorderhufe noch druffgesprunge. Aber so wie's aussieht, gibt's do jetzt net wirklich was. Gut. Guck mol, do is so e Brick. Wo bin ich denn mittlerweile eigentlich? Ah, okay. Ah, do is ach, ja, genau das Ding han ich gesucht. Genau das Ding han ich gesucht. So, zack, do wolle mer anne. So, wo is das? Do driwwe. Wo die drei Helde do rumlaafe. Ach. So. Alter, guck der an mit seinem Rad, wie er do angehupst kommt. Ach, das is doch Scheißdreck. Jedes Mol drick ich uff die falsch Tast. Jawohl. So, wo war denn das jetzt? Do driwwe. Also, dann gehn mer mol dorthin gucke. Ach, do komme glei wieder Krabbe an. Hier, so. So misst das doch jetzt eigentlich irgendwo sin. Komm, dann kriegst du mol noch dei Schläh ab. Un der anner Held do. Oh. Der hat aa noch zwee Schläg verdient. So, wo is dann do jetzt dieser komische Steen? Mit de Kart. So, do is er doch. Genau den han ich gesucht. Genau den han ich gesucht. Kriege mer do nämlich die Kart. Sehr schön. Un noch Rad der Gnade, es werd ja alles besser. Un dann kenne mer jetzt nämlich mol gucke. So. Ah, un das Stick do hat er net uffgedeckt. Das is awwer e bissel bleed. Alte Fingerleserin. Also der müsse mer uff jede Fall mol gehe. So. Torstadt der Akademie. Hört sich natürlich aach gut an. Gut, dann is do das Rieseteil. Im Tempelviertel, do denk ich, wäre mer mol gewese. Is nur die Frage, jetzt hier muss ja aach noch irgendwo so komisches Teil sin. Un dann geht's do owwe rum. Un do werd mer wahrscheinlich aach noch alles uffdecke kenne, ne? Gut, dann geh ich zuerscht mol zu der komische Fingerleserin. Das war, glaub ich, drei. Drei wär in der Richtung hier. Na, gucke mer mol, was die wieder für dumm Geschwätz von sich gibt. Meistens is das ja aach net so hilfreich oder zumindest sehr kryptisch. So, keine Ahnung, im Osten, da ist was Großes, im Westen da nicht, so nach dem Motto. Also viel Geschwätz um nix. Ah, awwer guck mol do. Do kriege mer doch noch so Teil für mei Flakons uffzulevele. Das kenne mer immer gebrauche. Golden Saat, genau so hat's geheiß. So zwische den Katakombe, do find ich, do kennt's noch so e bissje mehr gewwe. So e bissje mehr Belohnung für das Hin- und Hergehupse do. So, wo bin ich denn jetzt? Do misst die doch jetzt eigentlich irgendwo rumlungere. Oder is die do owwe uff de Brick? Ja, hundertprozentig is die do owwe uff de Brick. Oder? Ja, ja, ja. So wie's aussieht, is die do owwe uff de Brick. Das heeßt, krieg ich do e Weg hoch? Krieg ich do e Weg hoch? Das sieht jetzt eher net so aus, ne? Awwer mir hon do hinne uff jede Fall noch so Krypta. Do gehn mer mol noch gucke. Ach, vun do bin ich doch herkomm. Huch, bin ich ganz Weg um nix, her nix geloff. Also in dem Ding do war ich drin, bin ich mer eigentlich ziemlich sicher. Die Frage is, ob ich do, ach, do links bei dem komische Turm war. Weil do kann ich mich jetzt überhaupt net dran erinnere, dass ich dort gewest bin. So, komm, Fritzche, leg mol Zahn zu, dass das so mol e bissel schneller geht. So, Krabbevieh wär eigentlich gar net so schlecht. Die gäbe 2000 Rune. Wenn ich dann noch drei von dene verdruschple tät, dann hätt ich wieder so e Level parat, ne? Nee, ich glaub, do war ich noch net. Un das sieht wieder so aus, als gäb's do Schläh. Die Rosekirch. Guck der's an, was do. Was sin das, Ingeweide? Is schon eklig. Das is schon e bissje eklig, muss ich sage. Handbuch des nomadischen Kriegers, das is schon mol gut. Ach jo, was kommt dann do hochgeflutscht? Komm, noch e Schlag. Noch e Schlag sollst du mache, du. Jawohl. Tschüss. So schwer war der jetzt jo gar net, ne? Awwer er hot viel hergemacht, wie er erneut rufen und eine Flaschenauflage. Hä? Rost? Nee, oder? Wart mol, doch, doch, das hört sich gut an. Mache mer. Do hommer nämlich unser Ross wieder so e bissje geheilt. Guck der das mol an, wie das ganze Ding do so zugewuchert is von dem komische Tumor do. Un was ich aach gesieh hab, ich weiß gar nimmi genau. Ach genau, uff Twitter war das, glaub ich. Es gibt wohl Wände hier, do muss mer mehrfach druffschlage, bis die kaputt gehe. Un das is natürlich richtig fiesi Angelegenheit, weil ich kann mich jetzt net vor jedi Wand stelle un dort e Minut druffschlage, um zu gucke, ob mer do durchkommt. Ach komm, hopp, bleib doch jetzt fort. So, devor krieg ich jetzt dei Schläh. So, ne? Hätt ich mich in Ruh geloss. So bisch de dot. Guck mol, do in de Mitte is. Ach, do is so Rotes, das is ach net schlecht. Dann nemme mer das mol erscht mit. Ich weiß hier noch net so genau, für was die Dinger sin, awwer mir nemmen's natürlich mit, ne? Wo war dann das annere? Do driwwe. So. Un dann müsse mer als nächstes gucke. So, 3, 1 un 4. Das is beides in die driwwe die Richtung. Das heißt, dann würd ich sage, mir gehn mol dort lang. Genau, do war ich ewe, dann gehn mer mol do rüwwer Richtung 1 un 4. Wobei, es kennt halt wirklich sin, dass mer do devor do hoch müsse. Un do hommer jetzt so direkt kee Weg ruff. Das wär natürlich schad. Awwer naja, mir gucke mol. Do vorne der große Turm, dort kennt mer zum Beispiel schun mol anekomme. Is ach so e bissje schad, dass mer aus dene Kristalle do nix rauskriegt, ne? So, hups du mol rüwwer. Oder, sa mol, komme mer do doch hoch? Nee, das is zu weit, ne? Das is zu weit, jo. Das Ähnzigste, was mer mache kennt, wenn mer do drüwwe uf die Kirch käm, oder das Gebäude, un dann von dem Gebäude uf die Brück. Kriege mer das anne? So, das Ding hammer jo ingesammelt. Wart mol, das, sa mol, das kennt mer hinkriege. Was is dann do unne eigentlich? So Lagerfeuer. Is do de Händler oder sin do Leit, die verdruschpelt werre wolle? Ah, do geht's hoch, do sin Treppe. Ah ja, gut, do müsse mer ja gar net do rumhupse, do kenne mer ja ach do hochlaafe. Alter, seit wann dut die dann bitte ach zaubere? So hammer net gewettet. Was bisch dann du für eener? Hauscht du eenfach durch Holzding durch. Holze. Ach, komm Fritz, ich spring grad drüber. Herrgott, komm, schla ne. Also es mit dem Pferdche do rumzumanövriere is net immer so einfach. Es kennt natürlich sin, dass das mit dem Controller besser geht, weil mit dem Analogstick kann mer halt so e bissje dricke, ne? Dann laaft er langsamer und weiter, dann laaft er schneller. Das kennt ich mir schon vorstelle, dass das e bissje besser funktioniert. Aber gut. Is hier kee Thema, dann gehn mer do von Hand und zu Fuß und dann tun mer, die solle grad runnerkomme. Und ihr Zauber solle se grad fortlosse. Nix gezaubert werd do net. So. Kuckucks Soldatenhelm. Ich han doch ach so Kuckucks Schimmerstein oder sowas geht. Eigentlich. So, komm, hopp, mit deiner Armbruscht brauchst du jetzt gar net erscht anzufange. Und noch Stulpe. Stulpe sin immer gut. Und mei Rune hammer ach wieder. Sehr schön. Guck mol, das do owwe is de Obermacker, hä? Was mer, ne, packe mer den, so wie er do owwe steht, ne? So, als wär er de greeschte Stecher. So, komm, noch e Schlag. Jawohl, fort is er. So. Ah, guck mol do. Messingschild, ach net schlecht. Und Bolze. Der is sich seiner Sach schon arisch sicher, wie er do owwe steht, ne? Und sagt, och komm, du mol do ruff. Dann kriegst du schon dei Schläh ab. Komm jetzt runner. Ei, komm doch runner. Jawohl. Hat er aber ganz schönes Gerät in der Hand, muss ich schon sagen. Ich mein, mei Schwert is ach net klää, aber guck der mol dem seins an, dass der net Übergewicht kriegt und hinne runnerfällt. Boah, ins Kreiz rin. Wenn ich das dort Ding benutze kennt, das wär lustig. Alter, der is aber... Guck mol, wie sieht denn der aus? Oh, schon dicke, pralle Bäckcher, ne? Das is gut genährt. Ja gut, dann müsse mer mol gucke, was mer mit dem mache, ne? Tun mer als erscht nochmol do die zwee verdruschpele. Ach fuck, alter Schwede, was geht denn do ab? Och, jetzt sin die ganze Rune weg. Das war doch wieder fascht e Level. Oh, so e Scheißdreck. Gut, dann is jo die Hypothek von de Rune weg, ne? Das heißt, mir kenne ganz befreit uffspiele. Gibt's do hinne eigentlich noch was, bevor mer jetzt so die Treppe hochgehe? Könnt mer do noch emol kurz um die Eck gucke gehe? Nee, do is nix. Nee, schad. Ne, do mischt jetzt irgendwie was sin, dass mer so belohnt wird, dass mer überhaupt um die Ecke rumgang is. Dass do net derfte null sin. Jo. Komm, spring weg. Ja, das is aber ach fies mit dem Flammewerfer do owwe. Komm, nimm mol Schlabbertränkche und spring nochmol weg. So. Herrgott Dunnerwetter noch emo. Die sin awwer schun nervig, ey. Erschtens mol mit ihre Schwertcher un zweitens mol dann noch mit ihre Zauber. Das heeßt, du kannsch die aa net so gut anlocke, weil dann kummt de Zauber. So, geh mol do hinne dran. Ach, der hat e Armbruscht. Ach, hab ich net dran gedacht. Guck mol, do gibt's doch bestimmt aach was, oder? Sonst wär doch do... Ach, widder nix. Do, das is dann so Sach, weescht, do mischt's dann eenfach was gewwe, wenn mer do so drüwwer hupst un dut extra die Welt erkunde un dann gibt's nix, das is halt immer, find ich, schad. Ach, guck mol, do unne is noch so e Krabbevieh. Sag mol, solle mer vielleicht grad das Krabbevieh mache? Weil das gibt jo immerhin knapp 2000 Rune. Also das lohnt sich jo schon, ne? Hoch. So, tschüss. 2000 Rune wieder am Start. Warum gibt denn das jetzt nur 496? Vorhin die hän doch 2000 gebt. Bin ich do für 400 Rune runnergehupst. Ich muss schon wieder gucke, wie ich hochkomme. Das versteh ich manchmal net. De gleiche Gegner und bringt noch net emol die Hälft von de Rune. Schon manchmal e bissje merkwürdig, find ich. So. Wo is denn jetzt do? Nee, vor dem Owermacker war do noch zwee Kleine, ne? So, komme ihr grad mol do runner. Oh, das hab ich grad ingesammelt. Schwert. Sehr schön. Komme die? Ja. Ach, und vor allem, die Zauber, die sin ach so irgendwie so, wie soll ich sagen, so Stinger-mäßig, ne? Also, die folge eenem ach noch. Das is halt ach so e bissje fies. War so Wärmeleitzauber. So kennt mer's nenne. Guck mol, do in de Nische war ich ach noch net. Wahrscheinlich is do dann irgendwie so Wand, wo mer 30 Mol degeschlaa muss, dass se uffgeht. So, mei Lieber. Jetzt mischte mir uns nochmol unnerhalle. Wie viel wiegt denn der Zauberstab? 3 Kilo. Oder drei, was auch immer. Das heißt, jetzt kennt mer de Bo vielleicht ablehe, der wiegt vier. Das heißt, mer missten noch immer die schnell Roll hon. Ja, sehr gut. Und mir kenne trotzdem jetzt dene so e bissje anvisiere und sage, do, zack, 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 zack. Also ich muss schon sage, das is deutlich einfacher mit so em Zauberstäbche in der Hand. Wenn ich mir do überlege, wie ich mich do jetzt mit em Schwert wieder abgequält hätt, hätt müsse an dene dran gehe. Wenn ich an den dran geh, hab ich wieder das Problem, dass ich verdruspelt werre von em. Also das war schon so jetzt deutlich einfacher, das muss ich schon sagen. Das hat schon seine Charme. So, mein lieb Mädche, was verzählst du mir? Dich hab ich nämlich gesucht. Please, I can read them. Will die eigentlich nur davor bezahlt werre? Die hat bisher eigentlich davor nie was gekriegt, oder? Your fingers. Das is jetzt wieder so die Frage. Trau ich der jetzt, wenn die mir so Gegeleistung gibt, ohne dass se was davor hon will? Miquella's favor can be Oder will se doch was hon? Metzeln, metzeln, metzeln. Der alles Hörende metzelte alles nieder, doch leider vergebens. Ja. Das is dumm geloff dann, ne? But alas, it was for naught. But all Ihr müsst euch jetzt nur alles aus dem großen Topf stibitzen. Wenn du mir jetzt auch noch sagst, wo der große Topf is, dann kennt mer do drüber redde. Ach, der arme, arme Dummkopf. Warum bin ich denn jetzt e Dummkopf? Ja, und wo is jetzt der Topf? Ach, du bist doch ach net hilfreich. Kee Wunner, dass du doch kee Geld devor willsch. Wär es noch scheener gewes, ne? Hätt ich der, was weiß ich, 1000 Rune gebb un dann wär so e Gespräch debei rauskomm. Hätt ich mich wieder ufgeregt dann. So, do is awwer aa nix am Start. Du mer do eemol ums Karree reite, ob mer do schöne Sache finne, awwer bisher sieht's mau aus. Ah, doch, do is was. Un e Ritter. Ach, jetzt, genau jetzt dreht er sich um. Ich wollt mich grad von hinne anschleiche. Mir versteckle uns do eenfach mol so e bissje um die Eck. Wenn ich do im Busch bin, do sieht er mich jo net, oder? Normalerweise, das wär jetzt quasi schon sinnvoll, dass wenn ich so geduckt bin un schleiche un im Busch bin, dass er mich do net sieht. Sonst kennt mer die ganz Geschicht ach losse, ne? Un sieht er mich, sieht er mich, hä? Nee, der Trottel laaft vorbei. Das heißt, wenn ich jetzt so raus... Ah, jo, jetzt dreht er sich um. Herrgott noch emol. So, tschüss. Genau wieder im falsche Moment hat er sich rumgedreht. Ich wollt grad von hinne komme un em een gewwe. Guck mol do. Blau-weißer Holzschild. Mit annere Worte, es is de bayerische Schild. De Oktoberfestschild. Ah, guck mol, do owwe is abgesperrt, oder wie is das? Awwer das is e Ort der Gnade, das heißt, do flitze mer mol schnell hoch, schalte das Ding an un dann gehn mer nochmol retour un schnetzele uns do durch. Nur damit mer mol noch e paar Rune krieche. Anhocke du mer uns jetzt mol net. Mir müsste awwer dann über kurz oder lang erschtens unser Flakons noch mol e bissje, ich mään, mir misst wieder e neues dazu krieche könne. Un dann kennt mer mol gucke, ob mer vielleicht e Flakon in so Blaues für Magie mache, damit mer die wieder uffülle könne unnerwegs. So. Gut. Sag mol, wie weit kann ich das jetzt net benutze? Och. Das sin immer so die verschenkte Sache. Normal misst ich doch jetzt dene Flammewerfer benutze kenne, do hätt ich's nämlich kenne alle gar röste. Oh, fuck. Guck der das Ding do vorne an. Das hass ich schon wie die Pescht. Kenne mer uns do vielleicht von hinne e bissje anschleiche? Un dem Typ, der do drin hockt, so e, zwee Schläg gewwe. Ah, wahrscheinlich sieht mich dann der rechte Ritter do, hä? Mir versuche's einfach mol. Natürlich. Guck der das an. Warum verdreht denn der so viel? Das gibt's doch net, so was. So, komm, roll dich weg. Mach de Roller. So, jetzt geh ich do um die Eck. So kann er wie mir gege die Wand bollere, das macht mir nix. So, un dann is der eine schon mol weg. Jetzt, hat er was falle geloss? Nee, das war nur mol sei Manschett, die e bissje geglänzt hat. So, jetzt wär die Frage, wo is do owwe der Panzer? Gut, der eine Ritter kommt schon mol, der soll do ruhig herkomme. Awwer wie mer den Panzer do kaputt krieche, das weiß ich jetzt noch net. Ach, jetzt kommt der. Ach, guck mol, hat der Zigarett im Mund. Das is schon ganz lustig gemacht, ne? Hat der Armbruscht am Start? Ah jo. Wenn mer jetzt do emol um die Bursch gehe, dass mer vielleicht von hinne een gewwe. Guck mol, jetzt fährt er weg. Als hätt er genau gemerkt oder gesieh, wo ich anne will. Wo is der Ritter? Der is weg. Ja, genau so wollt ich das vorhin aach schon mache. Jawohl. Endlich hon ich mol so e Scheißding platt gemacht. Wie viel gibt das? Ja. Maximal 1000, wenn überhaupt. Ich hon es jetzt net gesieh, awwer ich hatt ewe so um die 2000. Gut, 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 gut. Das hätte mer geklärt. Jetzt misst mer do noch e bissje rumlaafe, weil do gibt's bestimmt noch das ää oder annere, das mer insammle könne. Do hinne war, glaab ich, die alt Fraa mit dem... Un do bin ich hochkomm, ne? Ja, ich glaab schon. Ich bin mer zwar net hundertprozentig sicher, awwer ich denk mol. Gut. So, wie sieht's do aus? Do gibt's nix. Ah, do vorne gibt's noch was. Gut. Das kenne mer nämlich gebrauche. Schimmerstein-Glühwurm. Alla hopp. Ah, das is jetzt halt wieder e bissje bleed, ne? Wenn ich mich do owwe an das Lagerfeuer hocke, dann komme die jo alle wieder. Ach, guck mol, der do hot sich awwer aa scheen hinterm Busch versteckt, do. Guck der ne an. Karte des Treffpunkts, das is schon mol gut. So, wie ich die Dinger do ufkrieg, das weeß ich aa noch net. Gar net. Schad. Awwer mir hon jetzt do das Gebiet ufgedeckt, oder? Nee. Hä? Mir hon doch awwer e Kart kriet. Oder? Nee, do hot er aa net weiter ufgedeckt. Ach, guck mol. Ah, das is das Tor. Das heeßt, das is für in die Stadt hier. Un dort is aa noch so Dame. Okay. Sag mol, war ich hier eigentlich schon mol, weil das ufgedeckt is? Oder hot er das jetzt mit der Kart ufgedeckt? Ah, do owwe an den rote Knüppel, do kann ich mich irgendwie erinnere. Gut, wenn net, beame mer uns gleich mol do vor, dann gehn mer mol do bei die fünf gucke. Das is uf jede Fall aach noch was. Weil do komm ich jo jetzt aktuell net rin. Zumindestens weeß ich net wie. So, Flaschen. Flasche hinzufügen. Brauchst du jetzt drei, weil zwei han ich doch. So, und zwar du mer dann mo eens rüber mache zu Gold. Ach, zu Gold, zu Blau. Und dann müsse mer das noch ausrüste. Gut. Ah, nee, mir wollte uns jo dort, also, wo wollte mer hin? Hier hin. Und dann gehn mer mo zu dem fünfte, weil vielleicht finde mer dort die nächst Kart für dieses Gebiet hier. Dann könne mer nämlich, wo is das? Wo is das? Fünf is in der Richtung. Is halt arisch duschter, muss ich sage. Oh, der hält awwer viel aus, ey. Was hat denn der do für Zauber am Start? Spring weg. Schlabbertränkche, komm, nimm eens. Hält awwer aach viel Energie aus, ne? Alter, das is awwer fies, du. Mit seinem, zuerscht tut er do seine komische Feestaub, so zur Ablenkung, und dann kommt er do mit seinem Feier hinnerher. Alter, und der gibt nur 385. Is immer, manchmal is es so e bissje unausgewogen. So, do unne war ich jo schun emol. Das heißt, do soll's jetzt zumindestens nix Wesentliches mehr gewwe. So, do uff der Brick, do war ich jetzt, kee Ahnung, ehrlich gesagt. Komm, bleib doch mol stehe, du. Ach, fuck. Jetzt is er runnergefall. Ach. Gut, do unne war ich aa noch net. Von doher is es jetzt gar net so schlimm gewes. Do han ich das Rune-Ding kriet. Awwer es war net so geplant. Okay. Ah jo, unne quasi e Bossgegner. Was, was, was? Wart mo. Stopp mo, stopp, stopp, stopp. So hammer net gewettet. Was soll das dann, wenn's fertig is? Alter, der haut awwer bes rin, ey. Wenn der emol losleht, do kennt der awwer ach kee Moie meh. Guck, Alter, wie sieht denn der aus? Guck der den emol an, so Mischung aus Teufel un, kee Ahnung, Kasperle. Von de Nos her, ne, die Hörncher. Vielleicht die falsch Farb, ne? Teufel stellt mer sich immer rot vor. So, wie komm ich do jetzt wieder an, ne? Weeß mer widder net. Ja gut, das is natürlich jetzt net so schön, ne? Do müsse mer uns jetzt doch anstrenge. Ja, es is en, ich weeß halt widder emol net, wie ich do widder hinkomm. Also hier geht's, glaab ich, hoch. Mir sin vorhin jo aach do hochgeloff. So. Das is schun emol klar. Do is der anner Kolleg. Diesmol war er deutlich eenfacher. Wer jammert denn do eigentlich rum? Un warum glänzt denn das do? Ah ja gut, ich schwätz aach mit dir, is kee Thema. No secrets lie with me, not a one. Aha. Please leave me be. Ich will doch nur e bissel mit dir schwätze. You're not one of them. Well, Genau. So sieht's nämlich aus. Brauchsch was zum Trinke? Ich hätt e paar Träncher dabei. Ach, das is der Albus. Do hot doch vorhin irgendeen von dem Albus geschwätzt. War das net die Anna do am Brunne? Ja, das han ich aach schun festgestellt. Mhm. Das is net so schön. Would you look after this medallion? Ja, geb mir dei ganzes Hab und Gut, ich pass druff uff, das is gar kee Thema. Ach, do han ich doch schun das linke Deel davon, oder net? If you should meet the young Albinauric Latenna, Das gucke mer glei mo. please give it to her. A chosen Zu wem soll ich das gewwe? key that's only a quaint treasure for we who cannot make the journey. But for dear Latenna, it is Doch, die liebe Latenna braucht ihn. Okay, also die Latenna. Denke dran, wenn mer die Latenna siehe, müsse mer der das Teil hier gewwe. Die Latenna. Die hört sich so e bissel no Antenne an. Antenne. Gut, was mache mer dann jetzt? Wo sin dann jetzt mei Rune? Do bin ich doch irgendwo runnergehupst. So, genau, dort driwwe war das, glaab ich. Ah ja, genau, dort unne. Jo, natürlich. Erscht sin mer nämlich do die Helde uff de Sack gang. So, der do braucht aa noch e Schlag. Jetzt du mer mol schnell weghupse do. So, un dann kenne mer nämlich die restliche mol verdruschple do. Komm, noch Schlag. Nein, nein. Oh, fuck. Ah, fascht wär er runnergefall. Der, ach, der Hohlblock. Hörsch du bald uff? Der gute Fritz. So von der Seit sieht er teilweise e bissel aus wie e Esel, muss ich sage. So, do unne war der jetzt, ne? Komm, Bimmelche. Du dem mo paar Schläg gewwe. Wo is denn der jetzt? Steht der do hinne? Is das der, hä? Jo. Do hinne kommt der. Ich wart druff. Alter, wo schießt der anne mitte in de Bode? Un mei Fritz, die kann glei nimmi. Guck mol, do hinne, do is er. Genau den hab ich gemeent. Alter, ach, die Scheißdreckshunde. Mei Rune han ich jo, ne? Jo. Ja, jetzt is natürlich nix mehr. Eigentlich steht die Vun der ee Seit kommt's Feier, vun der annere Seit die Hunde un vun der dritt Seit de Keulemann. Ach, kann ich mich schun widder uffrege. Egal, gucke mer mol. Jetzt hammer jo das komische Medaillon kriegt. Das misst jo das zwote Teil, oder sin das zwei unterschiedliche? Ach, das sin zwei unterschiedliche, hä? Das is Medaillon von Dectus links un das is geheimes Heiligbaum. Is es en Heiligbaum? Das is also für de große Aufzug von Rold. Okay. Von Rold. Misst mer nur noch wisse, wo Rold is, ne? Sag mol, war ich bei der schun, alter Albus? Dort muss ich aa noch anne wahrscheinlich. Jetzt muss ich der dann das Medaillon gewwe, hä? Gut, also, gucke mer mol, dass mer unser Seele widder krieje. Oder Rune. Waren immer noch Seele. Loss dich doch jetzt net so, loss der doch jetzt net so die Butter vom Brot nemme. Kannsch du do net eenfach mol druffschlaan? 4000 widder fort. Ach, er leid, er leid. Wie heißt das do? Albin. Ich han's jetzt net fertig gelese, aber irgendwie Albinaukus oder so ähnlich. Gut. Dann schaue mer mol weiter. Ja, jetzt kann ich das sahn, der do kriegt jetzt sei Schlee. Is ja schun widder ausgewischt. Bleibsch du bal stehe. Der zieht awwer aa e Haufe ab, das muss ich jetzt grad mol sahn. Och, der is awwer aa bleed, der Gegner do. Un der gibt nur 385 oder so ähnlich. Wissen er was? Ich geh dort jetzt eenfach mo ohne Pferdche an. Dann bin ich e bissje manövrierfähiger. Dann tun mer den anvisiere. Dann kriegt er e paar Zauber um die Ohre gebatscht. Wie, der tut sich ach noch heile. Werd ja als schlimmer mit dem. Spring weg. Mache mer en jetzt. Ganz ehrlich, der is schun e bissel nervig. Dass se do jetzt widder so e Held mitte uf de Weg gebaut han. Also do muss mer bei dem schun sage, do tut quasi, so aus meiner Sicht, es Schwert e bissje mehr abziehe. Komm, runner mit dem. Ah jo, natürlich, im Zuricklaafe ins Feier rin. Alter Trottel, wo du bisch, ey. Ach. Ja, sonst wär ich halt aa die Klippe runnergefall. Wahrscheinlich wär ich dann aa dot gewes. Ich hätt jo theoretisch aa noch so komischer Talisman. Wart der do uff mich, hä? Jo. Pass mol uff, schon doch do so Talisman. Regeneriert langsam LP, der is natürlich geil. Uff der annere Seit nemme mer jetzt mol do den Feuertalisman. Ach, tun doch anvisiere. Bleib doch mol stehn jetzt, dass ich dich treffe. So, tschüss. Ach, 385 Seele, ey. Normal misst der mindestens 1000 gewwe, so nervig wie der is. Das is mei voller Ernscht. Ach komm, hopp, loss Pferd fort, sonst bin ich do wieder rechts oder links runnergehupst. Ich kenn mich doch. Wenn's irgendwo was gibt, was ich verkacke kann, do bin ich direkt dabei. Uff der annere Seit, die Roll do uff der Brick is natürlich ach net die bescht Idee, muss ich jetzt grad mol so feststelle. Un eigentlich war ich der Meinung, dass ich den do kaputt geschlaa hatt. So, komm, du noch fort. Dass die do awwer ach alle gar zaubere kenne misse. Jetzt is es weg. Super. Awwer das hat sich schnell erledigt gehat, ne? Gut, jetzt misse mer uff jede Fall Schlabbertränkche uns rinpfeife. Dann misse mer die Energie wieder uffülle. So, un dann. Wo is er? Do unne hupst er rum. Der muss ich jetzt krieche. Es zieht er dem wieder nix ab, weil er noch net getriggert war, is oder was? Ah jo, is wieder e Baam hinner mir oder irgendwas, e Felse, e Kieselstääche, wo er net durch kann. Komm, schla ne doch eenfach jetzt mol den Dabbischköder. Wenn die zwee Drecksköder net wäre, ey. Ich meen, zwee wäre's. Vorhin war do noch e zwetter. Bin ich mir eigentlich ziemlich sicher. Oh, jetzt muss ich den hier wieder mache. Was is mit dir? Hoscht du jetzt net noch mehr zu verzähle? Guck, ich war do owwe bei dem anner. Nee. So, ne? War das jetzt so schwer? Jetzt mol ganz im Ernscht. War das jetzt so schwer? Vier Schläg, fort is er. Stärkt heilige Angriffe, okay. Erhöht die Kraft aufeinanderfolgender Angriffe. Aa net schlecht. Verstärkt die Wirkung von Anrufungen. Sind das die Type, die ich ruf? Für so e Bossgegner wär das natürlich aa net so verkehrt, ne? Verstärkt Abwehrkonter, verbessert Abwehrkonter, verbessert finalen Angriff von Angriffsketten. Gut. Beschleunigt. Es is halt schon. Wie soll mer sich dann do entscheide? Erhöht die maximale LP. Is geil, brauch mer. Hier das, ne? Regeneriert langsam LP. Richtig geil, brauch mer. Awwer das is halt aa geil, das hätt ich aa gern. Beschleunigt die Ausdauerregeneration, awwer ich kann halt nur zwee von dene Dinger nemme. Das is schon e bissje ärgerlich. Ich hätt se jetzt gern. Am liebschte wär's mer, wenn de grad do runnerhupse dusch. Ach shit, ich han jo kee Schild meh. So, noch e Schlag. Jawohl. Noch e Schlag. Ich versteh das net. Manchmol brauche se zwee Schläg, manchmol brauche se drei. So. Schlabbertränkche. Guck mol, roll grad drüber, roll grad drüber. So, komm, fort is er. Ach, jetzt is er weg. Schad. So, wie mache mer das dann do jetzt? Zuerscht mischt mer vielleicht gucke, dass mer die zwee Hunde verdruschpelt krieche. Wo sin die dann? Kann ich die do irgendwo an? Do is eener. Das is nur eener. Ich han gemeent, es wär mehr wie eener. Ah, do, zwee. Ich wusst, dass zwee sin. Jetzt pass uff. Jetzt gehe mir an. Jetzt rüschte mer do mo. Han mer ja Armbruscht? Ja. Jetzt rüschte mer do mo die Armbruscht aus. Schnappe uns hier e paar. Han mir kee Bolze? Ich han doch schon einige Bolze ingesammelt. Oder hab ich die ausgerüstet? Hier. Sprengbolzen und Sprenggroßbolzen. Ich hätt gern e stinknormaler Bolze. So, ich hab doch aber bei dene Soldate schon irgendwie Bolze ingesammelt, oder net? Do, guck mo, do sin doch e Haufe. Hier, Bolze. Den hätt ich gern. So. Und jetzt rüste mer das Ding aus. So. Warum funktioniert das jetzt net? Braucht das Ding Großbolze? Krespus Schwarzschlüssel Armbrust. Alter, das sin so Zungebrecherwörter. Gut, kenne mer mo ausprobiere. Mir kenne jo natürlich mo So, Ballistebolze is doch aber zu groß für das Ding. Also, was weiß ich. Sag mol, das gibt's doch net. Schon die Bolze, du musst jetzt irgendwie normaler Bolze, wie mir dann halt. Jawohl, genau. Ja, und wie schieß ich jetzt? Ja, so. Ah, kommt er hoch? Das wär mir grad recht. Ja. Ja? Genau. So, tschüss. So hab ich mir das nämlich vorgestellt. So, wo is jetzt der anner Held? Do war do noch eener. Sag mol, ewe konnt ich den doch do anwähle. Nee, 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 den han ich net gemeent. Ach, scheiße. Genau das wollt ich doch jetzt gar net. Muss ich das Ding do schnell wieder abrüste, dass ich die Rolle mache kann. So, kommt er? Ach, fuck. Das is alles e bissje ungünstig grad, muss ich. Gut. Das is nämlich genau das Ding, wenn de eener anvisiert hosch, ne? Genau das is das Ding, wenn du do eener anvisiert hosch. Du siehsch net, wo du annegehsch, un dann bisch de ruckzuck rickwärts runnergehupst. Ach, do is ach der anner Held. Ich wusst doch, dass do zwotter Hund is. Du Drecksköter. Komm, schlah ne doch. Is awwer ach net so eenfach, do uf dem Pferd irgendwas zu treffe. So, Schlabbertränkche. Ach, do kommt de Keulemann. Ach, feiersch du do ach noch? Ich wollt grad Schlabbertränkche trinke. Guck der dene doch mo an, ey. Der sieht doch net normal aus, oder? Der sieht doch irgendwie schon aus wie so Teufelverschnitt. Muss ich den ganze Shit wieder mache. Das Problem is, weescht, wenn ich die jetzt links leie loss, do komme se mer als nogedackelt. Am End sin wieder alle gar, sie kennte mer ins Kreiz falle. Ne? So, der kommt jetzt aa wieder uff die Brick druff. Du, der dappische Depp, du mit seinem Zauberstab, ey. So, pass uff, wo is der Drecksköder? Weescht was? Was soll ich do jetzt so Aktion draus mache? Zu weit weg fer Zauber. So, Armbruscht. Anvisiert. So, jetzt. Lad, Schuss. Zack. Jetzt kennt mer eigentlich, am beschte wär's, mer wird noch de Schild ausrüste. Do kann er nämlich gege 's Schild hupse. Genau, kommscht du hoch. Noch e bissel her. So, kann ich gege 's Schild hupse. Sag mol, fer was han ich dann jetzt des Schild hochgemacht? Kenne mer des mol verzähle? Des hot doch bei Dark Souls 3 so scheen funktioniert immer. Die Mechanik han se wohl leicht geännert. So. Un wo is jetzt der anner Hund? Do hinne is der. Ich will awwer den annere Hund han. Sieh ihr den? Ich sieh den net. So. Gelad. Gege de Baam geschoss. Doch net. Sehr gut. So. Kommscht du hoch? Komm, auf geht's. Kommscht du hoch? Ja. Dann kann ich gege mei Schild hupse. Dann halt net. Die mache so zwee schnelle Angriffe hinterenanner, ne? Das is saubleed. So. Un jetzt. Am beschte is es, mir lehe die Armbruscht wieder ab, weil die is sackeschwer. Zumindestens zu schwer für mich bei meinem aktuelle Inventar. So. Jetzt hat er mich doch erwischt. Ich hatt eigentlich gedacht, ich wär weit genug weg. Do muss ma ach zuerscht emol demit rechne, du. Mit seinem Scheißfeuer, wo er aus de Nase raushaut. Das kennt ich als gebrauche, wenn ich Erkältung han, ne? So e bissel Feier aus de Nos, do werd die Nos frei werre. Ja. Tschüss. Gegner zu Fall gebracht. War nur e Gegner, noch net emol e guter Gegner. Ne? Wenn ich jetzt net so viel Seele verlor hätt vorher, dann hätt ich jetzt e Level zusammekriet. Wie ärgerlich, ne? Gibt's do jetzt noch was? Vielleicht irgendwie so Item, so Schönes? Do würd ich mich richtig freue, wenn's jetzt hier noch was Schönes gäb. Guck mol, do hinne, hat do was geschimmert? Nee, awwer e Hund is do. So. Auffahrt. Guck mol, jetzt gibt's do awwer net mehr wie das, ne? Das is eigentlich e bissel schad. Guck mol, der Brunne do is ach net so arisch, ne? Das sieht aus, als wär der Brunne grad uff die Leiche druffgebaut wor. Ich froo mich, wie se das gemacht han. Wahrscheinlich han se die Bodetextur gemacht un nur de Brunne druffgebatscht. Ah ja, hallo. So, wo sin mer dann jetzt überhaupt? Mir müsse zu de 3 un zu de 5. Die 3 wär in der Richtung. Dann würd ich sage, gucke mer zuerscht mol no de 3. Das Problem is, wenn mer do jetzt runnerhupse, würd ich sage, dann sin mer dot. Mer kennt höchstens wieder de Trick 17. So, emol springe, nochmol springe. Ich bin zu frieh wieder gesprungen. Weil ich do dene komische quere Felse do gesieh hab und ich Schiss gehat han, dass er do druff hupst. Ja. Jetzt is natürlich wieder, jetzt muss ich wieder do hoch, weil die Seele oder die Rune, wie auch immer, die sin jetzt drüwwe bei dem Endgegner, nämlich hier genau do uff dem Hügel. Jo, aber gut, der werd die jetzt net noch emol komme, ne? So, dann kommst du mol so allererscht fort mit deinem scheiß Zauberstäbche. So, nächscht fort. Sag mol, was kotzt der do? Is das wieder Wachs oder was? Sieht schon so e bissje aus wie was anneres als Wachs. Blutgerinnsel, einer, das konnt ich so schnell net lese. Ah, die Hunde sin jetzt bestimmt wieder do. Ah, jo, sin se wieder do. Die nervische Viecher. Wo is de nächschte? Komm, do her. Noch einer, jawohl. Den annere losse mer grad do hinne. Aber ich kenn do jetzt nix. Ich will das jetzt nochmol ausprobiere, weil ich bin der Meinung, dass das funktioniere muss. Wenn ich jetzt do so runnerhupse. Emol und noch emol. Und wieder zu frieh. Is dat unne eigentlich ach e Ort der Gnade? Mer kenne uns ja runnerbeame dann. Gut, mer kennt natürlich ach einfach über die Brick zuricklaafe und do de Hang runner, ne? Das wär vielleicht das Cleverste von allem. Aber sin mer mol ehrlich, wenn ich clever wär, würd ich net so oft sterbe. So, do, devor kriegst du jetzt mol zuerscht ei Schlee. Jo, komm, bisch eh schon bald fort, du. So, wo sin jetzt do eigentlich mei Rune? Die mischte doch do owwe noch irgendwo sin, oder net? Komm, du muscht ne schon treffe. Guck mol, so viel fehlt net, dann würd e Schlag reiche bei dene. So, jetzt hammer se wieder. Auf geht's, nemme se, hopp. Alle hopp, dann du mer halt zurickreite und du de lange Weg nemme. Han ich eigentlich die Rune? Ja, ich hab die Rune wieder ausgerüstet, die mei Energie langsam uffüllt. Das is schon mol gut. Guck mol, dene do han ich gar net gesieh, dene Toteschädel do. Dann schnappe mer uns dene doch, oder? Von do drüwwe bin ich, glaab ich, komm, oder net? Zumindestens kann ich mich an die komisch Holzbrick do erinnere. Ach, ich versteh ach net, warum der manchmol die Kart net uffmache kann. So. Kann ich jetzt die Kart uffmache? Danke. Do geht's do rüwwer in die Richtung. Das is awwer halt eigentlich net unbedingt die Richtung, in die ich will, ne? Ach, wenn's do... Ach, guck der se an, wo se widder do herkomme. Erscht versteckle se sich. Mir due do mo de Hügel runnerlaafe un dann gehn mer mo runner in die Schlucht. Fertig. Un dann gucke mer mo, dass mer do zu fünf un drei oder was es war komme. So. Was geht mit dir ab? Normal tät ich die jo gar net verdruschple, ne? Awwer ich hon halt immer Schiss, dass mer dann irgendwann ins Kreiz gefall komme. Die Helde. So, un zwar, eigentlich misst ich in die anner Richtung, ne? Was is das do? Drei. Die drei is eigentlich do hoch. Do war doch awwer jetzt nix. Do bin ich doch iwwerall gewes, oder net? Do is aa noch eener. Ne? Genau das han ich nämlich gemeent. Do du ich net mit rechne, do komme se do hinnerm Grab vorgehupst. Do hammer das aa noch die ganz Bagage unnerwegs. Alter, das wär jo als mehr. Guck der se an, ey. Un ich bin widder zu bleed zum Treffe. 66 gewwe die, das han se eigentlich net verdient. Wenn ich mir do alles angucke, was do alles so 29 gibt. Eigentlich 69 für die e bissje viel, find ich. Gut, uff der anner Seit in der Masse kann ich mir schon vorstelle, dass die dann nervig sin. Oder werre. Die drei geht do hoch. Jo, do war jo noch so eener, ne? Was mich jetzt mol interessiere wird, is, warum ich uff dem Pferdche hier grad kee Zauberspruch ausführe kann. Kann ich das, wenn ich absteige? Ja. Bleib doch mol stehe, sonst treff ich dich doch net. Du musch ach schon e bissje mitspiele bei der Geschicht, du. Noch eener hinnerher, komm. Jetzt heilt der sich ach noch. Ich glaub, es geht los. So, komm, noch ee Schlag. Dei dummi Newwelwand do. Der is jo schwieriger wie do vorne der kleine Bossgegner. Un gibt nur e Zehntel von de Rune. Ach, es is doch so. Der do is aa so hilfreich wie Tropf do. Samu, hat der jetzt den scheiß Zauberstab in die rechte Hand genomme, oder was? Un außerdem war ich eigentlich der Meinung, dass ich die Dinger do genomme hätt. Jawohl, geb em ruhig e paar. Der hat's nämlich verdient, der Kerl, du. Ach, do war de griene Balge widder leer, ey. Kennt ich mich grad schon widder uffrege, der griene Balge do. Am liebschte würd ich den levele, bis der rechts aus em Bildschirm rausgeht. Was e Aktion für so Hampelmann do owwe. Is denn der? Kann ich mich an den anschleiche? So von hinne? Der guckt doch do noch vorne uff die Brick, ne? Jawohl. So mach ich den in Zukunft immer, ey. So, jetzt, do hinne muss das doch irgendwo sin. Do muss doch die Alte rumhopse. Ach nee, ach fuck. Nee, nee, sorry. Es war kee Absicht. Tut mir leid. Ich wollt's gar net. Ach, Scheißdreck. Vielleicht kriegt er sich jo widder in. Ich wollt dem eigentlich gar net weh mache. Scheißdreck, du. Jetzt weeß ich awwer immerhin, do war ich mir nämlich ewe aa net sicher, was das so is mit dem alte Albus, awwer das war der Kerl, der owwe rumgehockt hat. Gut, dann du mer zu de fünf beide, ne? In der Hoffnung, dass mer dort so e Kärtche finne von dem Gebiet hier. Un jetzt guck dir zum Beispiel do die Krabb do an. Ich meen, dass mer aa so een, die 2000 gibt. Ja, das war vorbei. So, un wie viel gibt die? Ach, 496. Do hatt ich ja do vorn welche, die 2000 gebb hann. Die fünf, wart mol, wo is dann die? Drei, vier. Ja, durch de Berg durch kann ich jetzt natürlich net. Ach, hat's mich getroff. Noch e Schlag. So, fort. Oder? Ja. Gut. Ach, 496, sag mol, so bleed kann ich doch net sin. Unner Garantie hat er's vorhin 2000 gebb. Was macht sie jetzt? Tut sie jetzt fliege? So. Gut. So, dann würd ich sage, du mer mol do hochreite. Irgendwie muss mer jo dene Berg do bestimmt hochkomme, hm? Guck mol, in dem Lager do war ich awwer aach schun emol, glaab ich. So. Komm, ich würd gern ganz do hoch. Awwer ich glaab, das is de falsche Weg fer do hoch, ne? Och, müsse ihr jetzt do hinnerher gehupst komme. Was gibt das? Goldene Rune, ja, immerhin. Der Steen do, der geht aa net weit genug hoch, ne? Gut, das is das Ding hier, ne? Ich würd halt gern hier hinkomme. Do hin. Das sieht awwer so aus, als wär das halt do owwe druff, ne? Awwer do hab ich jetzt kee Plan, wie ich dort hinkomme soll, wenn ich ehrlich bin. Vielleicht muss mer do irgendwie do so außerum irgendwie. Mer kennt natürlich ach gucke, ob mer do vielleicht mol mehr in die Richtung geht. Weil das Eckelche do, das muss ich jo noch irgendwie ufdecke einfach. So kennt mer natürlich aa mol gucke. Un du mer mol zuerscht zu de zwee reite. Do mischt's halt einfach so ähnlich wie in GTA, mischt's so e Art Navigationssystem gewwe, dass dir jetzt irgendwie so anzeigt, do muss ich jetzt links laafe, do rechts, ne? Weil so wirklich siehe tut mer das jo uf der Kart net, ob do jetzt irgendwie, kä Ahnung, e Berg hochgeht oder net. Ach so, is von dem Krabbevieh, hä? Deswege tust du also mit in de Luft rum. Ja. So. Ach, schad. So, komm. Bitte. Ach. Jo, der is halt, manchmal is er schon e bissel ungelenk. Oder es gibt halt doch unterschiedliche Krabbe, ne? Awwer uff de annere Seit, die siehe alle gar gleich aus für mich. Wow, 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 alleweil hunn se mer awwer widder e Schlag. Loss mich doch wenigstens mol uffsteie. Hopp. Ach, eklig Vieh. Dann nur noch so die zwee, drei Horde ums Maul rum, ne? Gut, awwer theoretisch misst ma an die Rune widder halbwegs schnell drankomme. Do sterb ich eenfach zu viel, do das ganze Klävieh. Hot ma dann immer so das Gefühl, als würd's net vorangehe. So, als allererschtes will ich jetzt mei Rune hon. Wo sin die? So hammer se doch. Schnappe mer uns die mo. Gut, hammer se. Kannst du do rumkotze? Ach. Der hot mich eigentlich gar net getroff. Ach, nur 496. Ja, dann weeß ich aa net, wo ich vorhin die 2000 gesieh hon. So, die zwee hammer gesaat. Die is in der Richtung. Ja, gut, do is aa relativ überschaubar, ne? Wie weit mir do komme. Das heißt, do geht's schon mol net zu de zwee. Also misst mer do quasi irgendwo hoch. Wart emol. Konnt mer do net iwwer? Uff de anner Seit durch, do. Do war ich doch aa noch net. Vielleicht is das kee schlechter Weg. So, do hockt doch eener. Was is denn mit dem? Ach, das is, nee. Ja, los, nee, komm, hopp. So, damit hab ich jetzt net gerechnet. Schon gedacht, mit dem kennt ich mich e bissel unnerhalle. Hat jetzt net damit gerechnet, dass die do so wierig sin. Alter, dene zieh ich überhaupt nix ab. Wie sieht's zaubermäßig bei dene aus? Ja, nee. Ja, du, pass uff, ich geh wieder. Is gar kee Thema, ich geh wieder. Nee, ich geh wieder. Nee, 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 lass mich. Fritzje, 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 komm mol do her, Fritzje. Fritzje. Tschüss. Tschüss. Wo bin ich denn jetzt überhaupt? Außerdem hab ich das Gefühl, dass mein Pulsmesser net so hundertprozentig akkurat is, weil ich der Meinung bin, dass mein Puls deutlich mehr geht als das, was er do anzeigt. Is das so wirklich do unne der See hier, um dene Fels do drumherum, hä? Ja, net. Gucke mer mol, ob mer uns do so e bissje um die drumherum schleiche kenne. Lass mer einfach mol gucke, was do so gibt. Bissje was insammle uffm Weg. So hoch geht's hier aus dem... Ah, nee, guck mol, do geht's quasi aach do hoch. Un do geht's jetzt in dieses Sumpfgebiet wieder. Aber aus do, dort war mer aber aach schon emol. Ja, gibt's jetzt dort wirklich net mehr als das? Die paar Glühwürmcher do, wo ich ingesammelt hon. Un die zwee Gegner, die ich net packe. Ich mein, irgendwas müsse die doch bewache, oder net? Ja, es is jetzt schon so e kleines bissje enttäuschend, muss ich sagen. Gut. Dort owwe kennt ich schon emol gewest sin. Zumindestens is dort dieses, der hat hier Tote auf de Klipp gelehn. Der sollt jetzt net so aussehn, als wär der irgendwie, als hätt er noch e Item zur Verfügung. Weil dort owwe war ich ja ach schon emol. Die zwo, wo is se dann? Do hinne. Ja, awwer die werd do owwe genau uffm Berg sin wahrscheinlich. Jetzt kann ma natürlich do vorne mol links hoch, awwer dort war ich jo 100. Oh, ah jo, komm nur rausgehupst. Kommen die do hoch? Hoffentlich net. Awwer viel hot net gefehlt, dann wär se do hochkomme. Gott sei Dank wäre die Schwerter nimmi stumpf. Awwer es sieht net so aus, als wär do durchkomme, ne? Is awwer eigentlich schad. Laaf ich jetzt 2 Stunn im Sumpf rum. Ah, von do owwe bin ich runnerkomm, ne? Gut, ich muss jetzt fairerweise sage, ich hab kee Ahnung, wie ich zu de 5 oder zu de 2 komm. Deswege würd ich sage, gucke mer mol, ob mer zu de 3 komme. Un die is in die Richtung hier. Sieht zumindestens e bissel freundlicher aus, ne? Is das jetzt das Gebiet, wo ich ewe schun mol durch bin? Ja. Ja, ja, ja. Gut, die 3 wär jetzt in der Richtung hier. Awwer dort war ich doch ewe schun emol. Do war's doch jetzt aa net so viel weitergange. War do net so zwee Trottel, die irgendwie ufgestiege sin, wenn ich komm bin? Ah, do hinne is die 3. Un dort war ich, dort schun emol? Genau, dort war ich schun emol. Dort hinne war ich so ganz kurz vorhin mol. Dort war doch, glaab ich, diese Stadt un diese Brücke. Un do owwe am Baam han ich vorhin eener verdruspelt. Genau, das sin die zwee Helde, die do runnergehupst komme. Oder drei Helde ware's. Ach, wie die mit ihrem scheiß fucking Arm do rumwirbele, ey, das gibt's doch net. So. Tschüss. Guck des an, wie er do die Pfeile in de Brust drin stecke hot. Dass die den net stere. So, die 3. Die wär do e bissel weiter links. Do müsst ich eigentlich so ziemlich die ganze Kryptas do, die hon ja alle gar uff em Weg gelege, die müsst ich normal alle gar abgegrast hon. Do könnt ich mol noch hochgeh. Ich glaab, dort war ich noch net. Bin nämlich dort rechts zu dene komische Ruine gang. Awwer hier hoch, do war ich, glaab ich, noch net. Do owwe am Baum war ich, do han ich aach so irgendeener kaputtgeschlaa. Guck mol, dem wächst aach so halwer Ascht aus em Kopp raus. So, spiele mer widder Totekopffußball. Schun hier eigentlich aach noch so. Ah, guck der mol an. Do is doch noch so e Held, der mir verzähle will, dass do irgendwo so unnerirdisches Katakombe-Ding is. Do gehn mer gleich mol an. Awwer unne is noch Ort der Gnade. Das heeßt, pass mol uff. Guck mol, wo komme dann die jetzt eigentlich wieder her, die Qualleviecher? So, wo zeigt mir das Ding an? Ja. Okay. Ich würd jetzt awwer trotzdem, glaub ich, zuerscht mol zu dem Ort der Gnade gehe. Bevor ich hier wieder zurückkomm. Un mich dort dann nochmol e bissel genauer umguck. So. Hammer das Ding mol entzündet, dann gucke mer do noch kurz emol ums Karree, ob mer do noch was hon, was mer insammle kenne. Sieht awwer aktuell net unbedingt so aus. So is quasi de Rand der Welt. Sieht zumindeschtens so aus, für mich als Laie. Gucke mer mol. Do unne is awwer jo der Strahl. Guck mol, do owwe is uff jede Fall noch. Das könnt hier sin, dort müsse mer uff jede Fall aa mol noch hin. Könnt do das Ding in de Mitte sin. Awwer dort links müsse mer aa noch hoch. Ich würd awwer vorschlage, weil ich jetzt hier uff Anhieb nix siehe, wo mer irgendwie uns hole könnte, dass mer uns do owwe mol diesen Geheimtunnel do angucke. So, hier könnt mer hochkomme. Genau, so mischt mer doch. Jo, sehr gut. Dann gehn mer an dene zwee Qualle vorbei. So. So wird's wohl runnergehe. Ja. Ei, was kommt denn do von der Deck gehupst? Gut. Was is denn noch so viel? Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Do muss, sin noch mehr von dene Viecher. Die sin awwer ach nervig unnerwegs, ey. Is normal, mischt mer do iwwerall mol hochhupse un gucke, ob mer do irgendwie noch was kriegt, awwer do is Ingang. So. So wie ich die Sach sieh, do kann jo s Fritzi widder net mitkomme. Jetzt hammer uns gar net an den Ort der Gnade gehockt, ne? Un hon den Shit net ufgefüllt. Awwer meischtens gibt's jo in diesen Katakombe hier ach so Orte der Gnade. Katakomben am Wegesende oder so ähnlich. Dann schaue mer mol. Genau, do is jo ach noch so e Ding. So, dann hocke mer uns do mol direkt an, ne? Würd mich mol interessiere, wie viel von dene Orte der Gnade es gibt in dem Spiel. So, jetzt mischt mer do iwwerall e bissel gucke, net dass glei widder eener von de Deck gehupst kommt. Ajo. Sag mol, halle die do jetzt mehr aus? Ich hatt irgendwie gedacht, do reiche zwee Schläg bei dene. Zwee, drei, ich brauch vier, du. So. Do is e Hebel. Macht der? Zuerscht mol nix, was mer uff de erschte Blick erkenne wird. Irgendwo hat sich eine schwere Tür geöffnet. Ja, das hab ich mir schon gedacht. So, is do irgendwo noch so e Held? Do unne, die werd sich gut geöffnet han, ne? So, wo hat denn do jetzt eener geschoss? So, schon wieder. Ich han ewe gedacht, hier, das Geschoss wär von owwe komm, awwer das scheint von unne komm zu sin, ne? Deswege hat ich mich in die falsche Richtung umgedreht. So. Do riecht schon wieder so no Fall. Ne? Do kommt er schon wieder runnergehupst. Schild hatt ich zwar owwe gehat, das hat en awwer net interessiert. Jawohl. Das kommt grad recht gschee. Okay, sonst scheint jetzt vorerscht mol nix zu sin. Zumindestens kann ich jetzt niemanden auswähle. So. Sin mer mol ganz ehrlich, das do sieht aus, als kennt mer die Wand kaputt haue. Wie wahrscheinlich is das, dass wenn ich do rin gehe, irgend so Art Bossgegner kommt? So. Bis jetzt noch net, awwer do is e Truh. Alter, wo kommt denn das her? Guck der se an, was han die dann für Granate? Sin das irgendwie so Art Zaubergranate? Ah, das war wieder fucking knapp allewei. Mir is net uffgefall, dass ich so wenig Energie hab. War natürlich de griene Balke wieder leer. Asche der Soldaten von Ria La Lucaria. Gut, do geht's net weiter. Gut, die Frage is jetzt halt, war's das jetzt schon oder kommt do noch was? Weil normalerweise sin in dene Katakombe ja immer noch so Bossgegner. Un sa mol, do muss doch irgendwo so e Fall sin. Do schießt doch was raus normal. Ah, do is se, die Druckplatt, ne? Ah ja. Ja. Zauberpfeile. Ja, awwer jetzt mol ernsthaft, das scheint's gewest zu sin, oder net? Mehr hot's do jetzt net geb, oder? Das wär dann awwer schon e bissje enttäuschend. Hatt jetzt irgendwie schon damit gerechnet, dass ich do noch so Art Bossgegner krieg. Un, ach du, guck mol. Sa mol, war das schon die ganz Zeit do? So blind bin ich doch jetzt wirklich mol net, oder? Ah jo, natürlich. Sonst geht's noch, oder was, hä? Komm, spring fort. Komm, spring weg, du. Ja, komm, fort. Bleib doch bitte einfach mol stehn. Nochmol. Jawohl. Genau so hab ich mir das vorgestellt. Genau so hab ich mir das vorgestellt. Schlabbertränkche ringepfiff. So, un do hat's nämlich jetzt noch, das kennt so Steinschwert gewest sin. Ach, sogar zwee. Guck. Guck eener an. Also, so das Ding. Menschenknochensplitter. Nichts. Ah. Aha. Guck mol eener an. Stab des Bewachers. Es hört sich an wie Zauberstab, muss ich sagen. Ich würd sagen, do gucke mer uns gleich mol an, was der so druff hat, oder net? Inventar. Dup, dup, dup. Noch weiter hier. Also das Schwert würd ich gern heut mol noch ausprobiere. 106 plus 20, 68. Das is minus 27, das kann ich mir net vorstelle. Weil is meins halt schon besser, ne? Hier, Stab des Bewahrers. 34 Stärke. Gigantische Waffe. Kann ich das ausrichte? Warte mal, wo hammer's dann? So. Na ja, gut, mir kenne das jetzt einfach mal zum Ausprobiere in beide Hänn halle. Das is jetzt net das Thema. Guck dir das Ding an, das is schon riesig. Uiuiui. Guck mal, do tut er, wie er das aus'm Hohlkreuz zurickholt. So, boah. Das kriegt er direkt e Bandscheibevorfall, das kann ich dir sagen. Dass der do net rückwärts umfällt. Uah. Gut. Wie schwer is das Teil? Steht das do irgendwo? Gewicht 90. Uah, jo. Ordentlich, ne? Tja. Ihr Leut. War's das jetzt? Oder geht's do noch weiter? Uff der anner Seit gibt's nix. Das tut mich alles so e kleines bissje verunsichere, du. Ich mein jetzt net, dass ich mich jetzt beschwere wollt. Ich mein schon hier was kriegt, aber ich bin wirklich davon ausgang, dass mer hier jetzt noch so irgendwie so e Art Bossgegner han. Das war bisher in jedem von dene Dinger so. Ah, do is nichts zu hole, ne? Aber so viel geheim, wenn ich jetzt überleh, in den ganze annere Katakombe, in denen ich drin war, do han ich net eemol gege irgend so Ding degehe geschlage, irgend so Wand. Will gar net wisse, was ich do alles überseh han. Gut, dann geh mer wieder zurück, oder? Wenn er do jetzt net noch akut sahn würde, so, muss ich nochmol degehe schlan. Ach, ah jo, is do noch was. Ah jo, natürlich. Guck dir das mol an, ey. Was schaffst du? Jo, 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 jo. Is klar. Ey, war ich e Tick zu langsam, war ich do. E Tick zu langsam. Armer Kerl. So. Was gibt's do noch? Also, die do Höhl, ne, die macht mich närrisch. Do muss ich jo gege jed Wand degehe schwade. Runebo, alla hopp. So. So sieht so ne Fall aus. Kommt do irgendwo Felse runnergeloff, oder? Ja. Wurzelharz. Ja, natürlich. Natürlich. Also runner. Do geht's jo allewee aa noch weiter. Natürlich. Ah ja, jo, do kommt de Bossgegner, hä? Oder? Nur zur Sicherheit schwade mer do aa mol noch irgendwo degehe. Net, dass mer do noch mehr übersiehe. Wurzelharz. Nee, in zwee Hänn wollt ich's eigentlich gar net nemme. Wurzelharz. Alla hopp, das kenne mer immer gebrauche. Wahrscheinlich kommt jetzt e Gegner, wo das gut wirkt. So, was mit dir? Komm ich dann nochher bei dir wieder raus? Ah jo, do unne is er, de Bossgegner. Ich wusst doch, dass do noch was komme muss. Jetzt stell dir mol vor, ich hätt jetzt net gege jed Wand degehe geschlade, wär ich an dem direkt vorbeigeloff. Würd mich mol interessiere, wie viel Leit den jetzt net gefunn han. Ja. Is okay. Net schlecht, Herr Specht. Renne mo do e bissje weg. Vielleicht kenne mer de Kolleg noch hole. Bimmelim. Loss, bimmel doch net so lang. Ja gut, ich deet mo saan, das do gibt schun emol nix, ne? Hä? Der hat doch do owwe jetzt 50 Prozent, ne? Geisterruferschnecke. Ah, ich han jetzt null abgezoge, wenn ich den treffe, ne? Also vielleicht soll ich doch das Wurzelharz mo dran packe, oder? Das dut do immer wieder erscheine. Also das scheint jo schun dann vielleicht zu gebrauche zu sin. Dann sollt mer das vielleicht mo do unne irgendwo rinleje. Blutfett, Giftfett, Feuerfett. Hey, wo is dann das Wurzelharz? Das muss doch das bei de Objekte, hä? Inventar. So. Herstellungsmaterial. Misst dann do dabei sin. Hier, nee. Du das? Nee. Hä? Gelbe Glut. Schwelender Schmetterling. Bestienblut. Ah, hier, Wurzelharz. Was mich jetzt halt interessiere würd, was kann ich do damit jetzt zum Beispiel herstelle, ne? Weil das weeß ich jetzt halt zum Beispiel net. Blitzfett. Feuerschade. Feuerschade hammer halt vier Mo, ne? Das lehn mer uns mo do unne rin. Weil, ganz ehrlich, irgendwas muss jo gehe das Vieh do helfe. Ah jo, sin die Seele gleich wieder fort. Alter, was hilft denn gege den? Guck mol, ich zieh dem jo gar nix ab. Also wirklich gar nix. Wie kann ich 'n mei Rune eigentlich wieder sicherstelle, dass ich die vielleicht net unbedingt verliere? Han ich do irgendwas? Das heißt, weeß ich aa net. Wart mol, kann ma do net irgendwie uff R oder so? Oder uff hier. Ein Fragment gewährt, ja. Auch wenn ihr keine große Rune ausgerüstet habt, erhöht die Verwendung leicht eure maximale LP. Angeblich. Ich bräucht halt was, wo ich mei Rune quasi net verliere, wenn ich sterbe. So ähnlich wie dieser komische Ring der Opferung aus Dark Souls. Ah, sowas hab ich jetzt, glaub ich, hier noch net so gefunden. Tja. Jetzt sieht mer doch ganz schön alt aus, ne? Zauber helfen net. Druffschlan hilft nix. Is jetzt mei Latein ach so bissje am Enn? Ich meen, mer kenne die schnell hole. Awwer jetzt, ne, wenn jetzt äfach mo. So, das zieht gar nix ab. Gibt's in der Höhl noch irgendwas, was mer irgendwie insammle kann? Oder gibt's do irgendwie besonneri Waff, die mer do vielleicht Also das scheint jo so e Art Geist zu sin. R. Fange mer mol owwe an. Dolch. Ja, Blutverlust, okay. Altes Schwert. Plus, Talent, Duell. Das scheint awwer, die hun alle gar net. Das dort Wirbelwind. Erfüllt Schwert mit Energie, Schleuder, Spezialangriff. Das Schwert verursacht kontinuierlich Schaden. Wär ich jo geneigt, sowas aa mol auszuprobiere, ne? 139. So Ding do mol auszuprobiere. Die Peitsch kennt mer natürlich aa mol ausprobiere. Okay. Wahrscheinlich bin ich jetzt awwer widder so schwer. Ah jo, guck der se an, die Roll. Die findt quasi net statt. Gut, uff der anner Seit, Zauberstab kenne mer schun mol ablehe. Reicht das? Nee. Gut, mir kenne jo ach das do Schwert mol ablehe. Ich meen, es geht jetzt äfach mol do drum, dass mer's mol ausprobiert, ne? Ah, ich zieh dem halt ach äfach null ab. Null. Komm mer do vor, widder in die Eck do. Ah jo, ins Kreiz rin, ey. Was mach ich denn gege den? Geisterrufer Schnecke. Is das irgendwie e Hinweis? Geisterrufer Schnecke. Ah, mit Schnecke fällt mir jetzt, mit Schnecke fällt mir eigentlich nix in. Oh, do muss ich an. Also mit Schnecke fällt mir jetzt wirklich nix in. Körperlich. Ah, Magie schade, das hat ja aa nix gebrungen. Dass mer irgendwie gesagt hätt, ne? Wer hat noch magischer Schade? 57, hat 68 magischer Schade. Awwer ich han bei dem jo aach schun irgendwie Magie druffgeschwat. Das hot jo halt aach mol grad gar nix gebrunge. Kä Ahnung. Och, jetzt müsse die jo natürlich do hinleie. Es is jo widder klar gewes. Gibt's do irgendwas, was ich insammle kann? Natürlich net. Springe mer do mol vor. Das war vorbei, Kolleg, ne? Vielleicht, wenn mer hinnerne komme. Naja, komme awwer net hinnerne. Ich will halt mei 13.000 Rune han. Der hot do nix gebrunge. Ich meen, dene kann ich halt eh net rufe, weil ich do, glaab ich, net genug FP hab. Theoretisch kennt mer den jo dann mol abwähle quasi. Un dut die dezu mache. Bin net, mir müsse vielleicht mol irgendwie gucke, was mer mit diesem komische Harz so alles herstelle kann. Nee, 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 nee. Jo, bis der sei Gleckche geklingelt hot, is die Gschicht gesto. Ne, das zieht dem grad gar nix ab, der Shit do. Ich brauch do uff jede Fall irgende anneres Schwert. Wahrscheinlich han ich do halt aa nix dafür. Ich will halt mei dumme 13.000 Dinger net verliere. Mir gehn mol in die Objektherstellung, dann gucke mer mol, was mer mit dem Gedöns do eigentlich herstelle kenne. Steht do irgendwo, was mer dafür braucht? Wurzelharz. Genau, das hab ich mir schon gedacht. Für Feuerschade brauch ich Wurzelharz. Un schwelender Schmetterling. Okay. Mach mol. Awwer ich hatt jo ewe de Feuerschade schun mol ausgerüstet. Hier. Das hot jo aa nix gebrung. Weil das wär halt so, ne? Quasi so de Hinweis. Gut, der Feuerschade war jetzt schnell wieder erledigt. Na, obwohl, guck mol, der Iwwerm Kopf is es awwer weniger worr, oder? Die Energieanzeige. Oder hab ich das jetzt falsch gesieh? Gut, die Schnellentzündung, die is halt aa schnell widder rum. Von doher würd ich sage, nemme mer dann mo so e Ding do. Ich glaub, das hält dann länger. Wo sin meine Dinger? Do sin meine Rüncher. Ne, üwwerm Kopf, do dut er schon irgendwie weniger werre. Awwer mo ganz ehrlich, aach net grad in em große Tempo. Awwer was passiert dann, wenn quasi owwe das uff null is? Weil unne der Balke is jo normal der entscheidende, oder net? Also die Frage wär jetzt für mich, was is denn der Unterschied zwische owwe un unne dem Balke? So, das du ma abrüste, das du ma ufrüste. Un dann gehn ma in die Objektherstellung. Un dann du ma uns do noch so e bissje herstelle. Was weiß ich, mach mo 10. Jo. Ja, Bombe, Feuerpfeile, ja. Hab ich eh kee Zeit davor. So, dann du ma das zuallererscht mo, genau. Dann gehn ma do rin. Bimlim. Die kenne den jo wenigstens mo bissje ablenke. Genau. In der Zeit kann ich nämlich dann vielleicht mei Rune hole. Alter, das werd jo als schlimmer. Was macht der denn jetzt? Ich glaab, es geht los. Fuck. Ach, hopp, ey. Dieser komische Drehschlag, der is awwer ach scheiße. Mir hatten awwer fascht unne dene Balke iwwerm Kopf. Es würd mich jetzt halt einfach mol interessiere, was dann passiert. Also jetzt rein interessehalber. Wo liegt denn jetzt mei Shit widder? Bimmelim. Komm, spring direkt do nochmol weg, du. Schlabbertränkche. Nee. Ach. War widder uff de falsche druff. Spring weg. Wow, es war knapp. Spring weg. Das war widder knapp. Och, hopp. Das war jetzt quasi so e Art One-Hit. Net spaßig, das do. Kann ich mir objektmäßig eigentlich ach Wurfgeschosse herstelle, die brenne? Kristallwurfpfeil. Gift. Soll ich mir mol so Kristalldinger herstelle? Is einfach, um mol auszuprobiere, ob das vielleicht irgendwas ausrichte tut halt. Gut, dann müsse mer die ach ausrüste, das is klar. Eemol. Zweemol. Egal, also. Feuer, Fett, Gedöns, wie auch immer. Am Start. Jetzt gehn mer do rin. Dann hole mer unser Gebimmels. So, jetzt kenne mer den anvisiere. Ajo, alles druff. Ach, hopp, ey. Das is doch Scheißdreck. Unner Garantie gibt's do irgende Scheißtrick, nur ich bin zu bleed, um ne rauszukriege. Jo, kä Ahnung, wahrscheinlich is das halt mit dem Feier gar net so de falsche Gedanke gang. Awwer Jetzt hat er se net ufgesammelt, der Hohlblock. Er losst sich halt ach null davon beeindrucke, wenn ich den net treffe. Das is dem grad scheißegal. Guck der den mol an, wie er do durchschnitzle tut. Was is dann das für eener? Is genauso Geist wie die Dinger, die ich do beschwöre. Der muss doch zu knacke sin. Das is hundertprozentig, is das irgendwas mit Feier, weil sonst wird do net so viel von dem Harz do rumleie. So no dem Motto, du hosch e Harz, dass du für dei 1000 Versuche, die du brauche wersch. Bimmelim. Alter, jedes Mol sei fucking linki Hand do, die in mich rin gebohrt wird, ey. Was geht denn mit dem ab, ey? Vielleicht misst mer doch noch mol so bissje gucke. Ich mään, mit dem Schild do komme mer eh net weit. Dass mer uns do noch mol de Zauberstab hole. Vielleicht zieht er jo doch e klää bissje was ab. Ach. So, komm, Bimmelerei. Der Eismann kommt. Wahlweise der Eismann oder der Schrotthändler. Ach so, jo, klar, das misst ich zuerscht mol uffülle. Ach, zu spät gedrickt. Wow, das war knapp. Ach. Och, hopp, ey. In die Rolle ringestoch. Das is es awwer net mit dem, so zieh ich net genug mit dem Zauberding do ab. Ich muss den mit dem Feuerschwert, muss ich ne verdruschpele. Awwer ich hab jetzt halt noch immer net gerafft. Wart, komm, noch, noch, noch. Ja. Ich hab jetzt halt noch immer net gerafft, was dann passiert, wenn des Ding nochher uff, also der Balke iwwerm Kopf bei dem nochher uff null is. Wahrscheinlich gar nix. Werd sich einfach grad wieder uffülle. Ach, wie hot er denn jetzt geroch, dass ich angeloff komme? So, ey, Rundschlag gemacht und die ganze Armee is fort, ne? Ich wollt grad uff Wegspringe dricke. Samo, loss mich doch bitte einfach mo mei fucking Schlabbertrank do trinke. Jedes Mo, wenn ich trinke, kommt der do angesprung, ey. Ah jo, alles druff. So, ihr Leit, mir mache jetzt mo e kleeni Paus. Un dann müsse mer gucke, wie mer den verdruspelt kriege, weil ich will mei Rune zurick han, die 13.000. Die will ich uff jede Fall zurick han. Also, bis gleich. Gut, weiter geht's. Vielleicht muss ich mir den Kerl einfach mol e bissje angucke. Mich mol e bissje bedeckt halle. Sa mo. Ah, fuck. Kann ich natürlich das Gedöns do net. Was is? Wie hab ich denn jetzt was abgezogen, du? Geh mer nochmol in die Eck. Wow, fuck. Ach, shit. Geh mer schnell nochmol davor, in der Hoffnung, dass mer dann einfach an unser Dinger drankomme. Was? Was is denn das für e Vieh? Alter, shit. Also muss ich jetzt das komische kleine Vieh do treffe, oder was? Nein, wo is das? Oder wie find ich das? Han ich so Schlabbertränkche drinne? Doof. Wart mol, do is er alleweil net durchgehupst. Do, ne? Do is er hänge geblieb. Also vielleicht. Shit. Also jetzt mol ganz im Ernst, der Dungeon, der is wirklich e bisselche Also ich mein, uff so Idee muss ma halt ja ach erscht mol komme. Oder net? So, hol de Schrottmann, oder de Eismann, wie auch immer. So, jetzt laafe mir do mol e bissje rum un gucke mol, wo mir do hänge bleiwe. Do is nix. Do is aa nix. Was jetzt do? Ja. Un jetzt? Is halt die Frage, ne? Was weiß ich, wo die jetzt wieder is. Vielleicht do hinne in de Eck, hä? Wart mol. Das is relativ hell. Spring weg. So, un jetzt? Wo muss ich jetzt hin? Wieder do hinne in die Eck, oder? Spring weg. Reicht das dann, oder? Muss ich dann noch irgendwie den annere noch irgendwie kaputt mache? Alter, ey. Un wie viel hat's gebt? 3000 Rune, ey. Ich glaab, es hackt. Do hätt ich mol mindestens, oder zwee, do, ne, 3000 misst's gebe. Alter, wissen ihr? Do hätt ich mol mindestens 10.000 verlangt normalerweise. Ich mein, hopp. Also jetzt mol im Ernst. Kann's ja wohl net sinn, dass do so e Aktion do un dann krieg ich nur 3000. Reicht wahrscheinlich net emol zum Levele. Brauch ich wahrscheinlich 17.000. Gucke mer mol. Stufenaufstieg. Weisheit, 15. Was mer jetzt uff alle Fälle mol mache, mir dun mol de Vorrat uff de Kopp haue. Un zwar Inventar. Hier, 40 Stick, die dun mer se erscht mol alle gar vertaue. So. Genau. 2, 8. Fehle nur noch 13.000. Drei Stick. Noch einer? Nee. So, jetzt. Bäm. Jawohl. 1200. Sieht so aus, als wollt's net reiche, ne? Bäm. Jawohl. Ah, es werd langsam mehr. Gucke mer mol. Awwer ich glaab, es reicht net ganz. Un ja, das werd wohl net reiche. Inventar. Awwer dann fehlt nimmi so viel. Dann fehle jetzt noch irgendwie, kä Ahnung, 2, 3000 vielleicht. Hütte des Rächers. Ich würd jetzt so vielleicht mol zu dieser komischen Hütte des Rächers gehe. Un dann dort hochgehe in die Richtung. Wo is dann das? Eens, zwei, drei un eens. Okay. So. Jetzt sin mer do natürlich wieder uffm Berg. Stellt sich die Frage, komme mer do irgendwo sinnvoll runner? Ah, genau, das is hier, jo, ah, jetzt erinnere ich mich, genau. Do wollt ich nämlich do rechts mol noch gucke. Stopp. Nemme mer mit. Un do sin iwwerall so komische Dinger in de Luft. Passt mer nämlich aach net. Find ich e bissje merkwürdig. Mischt mer mol gucke, ob ich die net vielleicht e bissje... Ach shit, jetzt is es weggebeamt. Wo sin dann jetzt die Luftdinger? Ah, do is e Drache. Bevor ich no dem Drache gucke, würd ich ehrlich gesagt gern Bevor ich no dem Drache gucke, würd ich ehrlich gesagt gern noch mol e Level uffsteige. Weil sonst sin ich mol 12.000 Rüncher weg. Ne? Un das würd ich gern vermeide. Is do wieder so Dungeon zum Kämpfe, weil do so viel von dene Viecher rum... Ja. Ja, sehr schön. Den mache mer uff jeden Fall aa noch. Rumkrieche. So. Do is doch wieder so komisches Vogelvieh, das rumsingt, oder? Ah jo, is do so eens, die alt Oma, guck der se an. Is es jetzt tot? Ah jo, is es tot. Sehr gut. Guck mol, jetzt han ich doch eiere Gott umgebrungen. Das heißt, eigentlich müssten er jetzt mich anbete. Weil ich jo bewies hab, dass es kee Gott is. Oder net? So. Wenigstens fließen nimmi ganz so hoch. Gucke mer mol, ob mer do noch was finne. Es is jetzt halt wieder so Sach, ne? Wenn ich jetzt wieder do hoch flitze, das is schon mol gut. Weil dort owwe gibt's jo aach wieder Schlee. Das is natürlich ganz klar. Un von doher würd ich gern alles, was geht. Han ich das jetzt entfacht? Nee. So. Mol gucke, ob mer do jetzt noch irgendwie die 3000 Rune zusammegeklaubt krieche. Der is awwer aa schun mol hierher gesprunge, oder? Ja, un der werd doch jetzt do hochspringe kenne. Fritzje, mach mich net schwach. Kommt denn do hinne für eener an? Is das Riese, normaler Riese, oder is das en nervischer Riese? Wenn ma bedenkt, wo ich grad bin, is es halt wahrscheinlich eher en nervischer Riese, ne? Was geht denn ab, ey? Ich glaab, es hackt. Alter, jetzt hat er mich doch noch erwischt. Das is awwer gemein, ey, das Wegbeame do. Muss ich jetzt grad mol sage. Un zaubere kann er aa noch. Ajo, was kann er net? Sterbe oder was, hä? Ach fuck, den hab ich net komme gesieh, alleweil den Stampfer. Gefühlt tät ich sage, es war noch s erschte Mol, wo er wirklich gestampft hat. Ach, jetzt wollt ich grad druffhaue. Ach nee. Shit. Komm, steig uff, spring weg, hopp. Gut, wenn der selwer zaubere dut, werd er gege Zauber wahrscheinlich net so anfällig sin, ne? Das war do owwe, glaab ich. Das Dumme is, zum Zaubere misst ich halt von meinem Fritz runner. Na, mir gucke mol, ob mer do jetzt erscht mol irgendwo die Rune finne. Wo leie die dann? So. Das heeßt, vielleicht steig ich ab, geh in die Hocke, dann versteck ich mich dumm im Busch. Guck mol, die hat gar kee Kopp, oder? Latsch jetzt net iwwer mei Rune driwwer, nochher mach ich die kaputt mit deine klowische große Fieß. Hat der jetzt de Baam kaputt gemacht? Also de filigranste is der ja net, ne? Ich werd gern zuallererscht mei Rüncher hole. Ja, ja, ja. Nee, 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 net umdrehe. Gut, ne? Das zieht jetzt überschaubar viel ab, ne? Was gibt denn das für Aktion, du? Okay. Fritzje, komm mol do her. Ach, fuck. Ach, fuck, ey. Was is denn das do? Nee, s Häsche du mer jetzt net kaputt haue. Ey, Alter, mach dich mol locker, was war denn das? Ja, das jetzt widder gsieh. Wie er do von de Distanz irgend so komischer, was auch immer, was es war. Ja. Boah, alleweil hab ich so e bissel die Luft angehall, ey. Wenn dann halt de griene Balke unne is, ne, das is immer so Gschicht. Bis der dann immer schlaat, so vergehe halt 30.000 Johr. Ja, do owwe noch eener. Jetzt gucke mer se erscht mol, ob mer do links noch was loote kenne. Stopp. Ah, guck mol do. Is e ganzes Lager voller Leit, die ich net gebrauche kann. So. Un do kennt mer theoretisch wahrscheinlich aach so e bissje vun do hinne aankomme. Hat er mich jetzt gesieh? Nee. Gut, also das wär theoretisch schun mol möglich. Jetzt würd ich awwer vielleicht gern gucke, ob ich dene annere Riese do aach noch e bissje verdruschpelt krieje. Sieht der mich? Oder is der so e bissje blind? Jawohl, so gfällt mer das. Jetzt mischt halt de griene Balke widder. De Baam hot er schun mol gefällt, ne? Alter, hot der eenfach mei scheenes Fritzi kaputt gemacht, du, meine scheene Gaul. Müsse mer do mol schnell e bissje weghupse. Verstecke mer uns do mol hinnerm Steen, dann nemme mer e Schlabbertränkche. Ach. Steuerung lässt grüße. Ich hätt eigentlich gerne Schlabbertränkche genommen, muss ich gestehe. So, un jetzt. Jetzt reite mer do druff zu, dann mache mer de Hupser. Wow, das war knapp allewei. Schun die Funke, die sin mer ja schun fascht ins Auge ringesprunge. Jetzt grad mol do hoch bissje so, pass mol uff. Schad. Das wär's jetzt gewes. Ach, jetzt hat er sich wieder weggebeamt. Wo is er denn jetzt? Das Wegbeame is halt echt so Geschicht, ne? Komm, das kann doch nur noch ee Schlag sin, du. War's das, hä? Jo. Also ich bin mir so e bissje unsicher do drüber, ob dieser Herzratemonitor wirklich so gut funktioniert, weil gefühlt, tät ich saan, is mei Herzrate uff jede Fall heher als was se ewe war mit 67. Ah, ich komme net hoch, ich komme net hoch. Gut, egal, mir dun dann do jetzt eenfach mol dene Berg noch e bissje hochgehe. Un do is bestimmt noch irgendwas, was mer uns aneigne könne. Ach, do is de nächste von dene Helde. Wissen ihr, das Schlimme is jo, wenn ich jetzt do owwe mei Seele verliere, un dann muss ich wieder gucke, wie ich dort hochkomme, an dene ganze Riese vorbei un mei Rune krie, ohne dabei druff zu gehe. So schun mol nämlich net, ne? Ah jo, ne? Un genau das is die Geschicht, die ich ewe gedacht. Sag mol, der hot, wo is denn dem sei Kopp überhaupt? Ach. War ach irgendjemand wierig uff den, do hot er em de Kopp abgeriss un de Hals geschiss. So hot's nämlich ausgesieh. Gut, also theoretisch. Theoretisch müsst ich doch jetzt mit meinem Pferd an dene Riese vorbei reite könne. Eenfach mol so, als wär es net do. Vielleicht noch e bissje geschlich unnerwegs. Gucke mer mol, wo die sin. Die sin jo eher do owwe rumgeschlappt, ne? Das heißt, wenn mer do unne so e bissje rumgehe. Fritz, komm mol do her. Doppelhupser. Ja, gut gemacht. Ah, ah, ah. Das wär fascht schief gang. So, ne? Der kann hier do rumlaafe. Un dann schleiche mer uns eenfach mol an dem vorbei. Komm, das packsche. So. Jetzt muss do awwer jo aach irgendwo noch eener runnergeschlappt komme. Un mei Seele oder Rune misst eigentlich do owwe im Eckche leie. Ja, do owwe sieh ich se schun. Gut, hammer die schun mol inkassiert. Ah ja, guck, ne? Do is er nämlich. Die Frage, ob der mich sieht. Sieht jetzt grad noch net so aus. Also ich muss schon sagen, gege die Riese du ich mit meinem Fritzche lieber kämpfe. Ach, Kameraführung, Kameraführung, Kameraführung. Ach, jetzt hat er sich genau im falschen Moment weggebeamt. Ach, do war de griene Balke wieder leer. Du mol wegreite, dass du Schlabbertränkche nemme kannsch. Ach, do is ach so e komisches Beam-Ding. Is halt die Frage, ob ich das überhaupt schon benutze kann, ne? Alter, direkt erschrock. Weil do owwe Ordner umgefall is im Regal. Komm, noch ee Schlag. Ach, du wersch den doch jetzt noch treffe. Fuck, fuck, fuck. Ja. So, unabhängig dodevon misst do owwe eigentlich ach jetzt noch emol Ort der Gnade komme. Das kann annerscht gar net sinn. So, das erschte is schon emol, dass das do Ding scheinbar net funktioniert. Verfallene Lande. Ah, do brauche mer Steeschlüssel, hä? So eener hammer net, oder? Jetzt net genug, dass es Schwertschlüssel gibt. Jetzt gibt's ach noch magische Schwertschlüssel. Un die Kart kann ich ach mol widder net ufrufe. So, jetzt müsse mer nämlich annegehe, müsse hier den Ort mol markiere. Weeß ich jetzt net. Mache mer mol do so e Schatzding anne. Fertig. So, Fritzli, komm do her. Dann tun mer do emol ums Karree. Ob mer do noch was finne. Sieht net so aus. Kenne mer do druff schwade. Nee. Bringt jetzt zumindest net so viel. So. So, owwe is ach so e magischer, hä? Wahrscheinlich. Wo geht's do anne? Spitze Erwartung. Is jetzt awwer schun ärgerlich, dass ich do kee so magisches Ding han. Mer weeß jetzt halt ach widder net, wo mer sowas herkriegt. Sa mo. Was is denn do unne das? Guck mol, do laafe se do mit die zwee Riese mit ner Kutsche rum. War dort uff der anner Stell vorne ach schun emol, also vorhin, ganz am Anfang in Limgrave. Do sin die jo ach mol mit so'm Ding hinnerher komm. Ei, gut. Do is uff jeden Fall schun mol Ort der Gnade, den dun mer uff jeden Fall schun mol mitnemme. So. Do is e Truh. Gucke mer mol, was do dabei rauskommt. Magischer Schwertschlüssel. Das is jetzt schun mol geil. Das Problem is, so wie ich die Sach sieh, brauch ich vun der Sort, brauch ich vun der Sort jo mindestens, kä Ahnung, drei oder so. Wahrscheinlich komm ich dann dort unne an, wenn ich quasi so unne emol so drumherum laafe. Stopp, stopp. Steig mol ab, du. Das is mir sonst zappelig. Is jetzt eigentlich e bissje schad, dass do owwe net mehr gibt als das do, ne? Ah, bevor ich do jetzt irgendwo durchgehe, du mer mol zuallererscht do hochgehe un haue mol unser Rune uff de Kopp. So. Das mache mer mol als allerallererschtes. Ne? Weil 18.000, das muss uff jede Fall schun mol weniger werre. Geist. 74 is natürlich ach noch net so viel. Awwer es wär schun gut, wenn das Zauberding ach e bissje mehr werre würd, ne? Gut, jetzt is natürlich widder die Frage, wo is es erschte Teleporter-Ding, das mer nemme? Das sieht eigentlich schun so aus, als kennt mer do irgendwie rin, oder? Awwer es sieht net so aus. So, nemme mer do dene. Un die Frage is, reicht do iwwerhaupt eener? Weil do hocke jo zwee so Kobolde iwwereinanner. Spitze der Erwartung. Spitze der Erwartung hört sich awwer natürlich ach so an, als gäb's do spitzemäßig uff die Ohre. Was war das? Verfallene Lande. Ja, kä Ahnung, ich weeß es net. Mir müsse es ausprobiere. Es tut mir leid, mir müsse es einfach ausprobiere. Kä Ahnung, wo mir glei rauskomme. Wobei, verfallene Lande hab ich irgendwie schun mol gehört. Kommt mir jetzt awwer net so bekannt vor, muss ich fairerweise sage. Wo soll denn der Spaß do sin? Aha. Das is ach e bissje schepp do, oder? Also was ich jetzt bevorzuge würd, wär, dass do direkt de Ort der Gnade is un dann verpiss ich mich widder. Das wär jetzt so genau das, was ich gern hätt. Un jetzt? Soll ich jetzt de Hupser mache, oder was? Natürlich, mei Pferdche is ach net am Start. Die do sin jo wahrscheinlich ach net nur Verzierte, ne? Die sin jo wahrscheinlich davor gedacht, mich anzugreife, oder? Ja, es nicht mehr packe. Oh! Vielleicht hätte mer's gepackt, wenn der Trottel net vorbeigesprungen wär. Och, jetzt bin ich wieder do owwe. Och. Die Frage is halt, wo krieg ich noch zwee von dene magische Dinger her? Mei Erwartung wär jetzt, dass ich quasi hier, wenn ich dorthin gehe, noch so magischer Schlüssel finde für do owwe das nächste Portal und so weiter und so fort. Das wär jetzt so mei Erwartung an der Stell. So, die Frage is, wo bin ich do ewe runnergehupst? So, okay. Dann schnappe mer uns die wieder. Sin jetzt net so viel, aber immerhin. So, okay. Ach. Sieht wieder aus wie so komische Geierviecher. Ja, hab ich in Dark Souls 3 schon net wirklich gern gehat. Aber das sieht mir arisch hoch aus, find ich. Okay. Am liebschte wär's mir, du würdsch runnerfalle. Alter. Guck das an. So, ne? So halb durch die Säul durch, in Luft, ne? Das sieht jetzt aber net unbedingt aus, als wär do so Ort der Gnade quasi direkt um die Eck, oder? Das sieht eher so aus, als wär do der Ort der Gnade am Arsch der Welt. Wenn überhaupt. Das is mit dem Gnade, is das ach e bissje, wie soll ich sage? Ach eher der Wunsch der Vater des Gedanken, oder? So viel Gnade kann ich do bisher net erkenne. Gnade wär's, wenn da jetzt direkt mol um die Eck so Ding wär. So, bin ich jetzt do runnergehupst. So. So, gucke mer mol. Genau. Das kriege mer hin. Also, hupse mer do druff. Jetzt kennt mer ja do vielleicht mol so e bissje do runnergucke. Eine. Genau hinner nem Leitz, ne? Aber selbst wenn ich hier jetzt runnerhupse und so, wie's do jetzt weitergehe sollt, ah, do hinne wahrscheinlich, ne? Wenn ich jetzt hier so runnerhupse, bin ich dann tot? Nee, aber fascht. Gut, das war schon mol scheiße. Mei Hoffnung war jetzt eigentlich. Ah, okay, da is en Wurfgeschosse. Ich han also das Gefühl, als wär jetzt do noch so e bissje zu viel für mich. Weil, wenn mer sich jetzt mol anguckt hat, wie viel Schläg die gebraucht han, die gute Kerl, das war natürlich schon net wenig. Oder seh ich das falsch? Guck mol, ne, wenn du jetzt denksch, ah jo, komm, in der Richtung leise, es kann jo net weit sin, laafsch dich ach tot dann, ne? Ah. Lei die jetzt hinne alle hinne dran oder lei se wenigstens vorn uff de Eck? Mer kennt jo mol ausprobiere. Mache mer gleich mol. Ob mer die von do owwe irgendwie anvisiere kenne. So, wo lei se dann? Sehn se gar net. Ah, doch, do direkt unne drunner. Wenn mer die so anvisiere. Okay, un jetzt versteckt er sich do unne drunner. Kommt der hoch? Oder packt er das net? Ich wüsst jetzt ach net wie, awwer mer weeß jo net. Dann schnappe mer uns mol unser Schild. Kenne mer den uns jetzt eh net so e bissje runnerfalle losse un im Schlag. Am liebschte wär's mer, er wird do einfach verdammt noch emol runnerfalle. Ja, genau so han. Mol ganz davon abgesehn, der is doch do runnergefall, der muss doch gestorb sin. Warum han ich dann do null Rune? Och, wenn mer do jetzt net immer so ewig hin, also das erschte mit em Pferdche, ne, dann muss ich dich beame, dann tut's wieder irgendwie lade, wie auch immer. Dann muss ich dir überall runnerhupse. Dann is die Default-Einstellung nein, das heißt, du musst erscht wieder auf Ja rumswitche. Ich muss fairerweise awwer ach sage, dass mei Hoffnung so e bissje war, dass wenn ich do vorne uff der Ecke runnerhupse, die zwee Helde net angeloff komme. Muss ich wirklich fairerweise sage. Un am liebschte wär's mer noch immer, er wird ne einfach runnerschwade. Jawohl, das hab ich gut gemacht. Doch, das hab ich mol richtig gut gemacht. Genau so hab ich mir das nämlich vorgestellt. Wo is der anner Held? Ach, do hinne hinner de, ja, do hinner de Säul hupst der rum. Ajo, guck das an. Also, rin in die Säul mit deine Sichele. So, wie komm ich jetzt an dene, ohne dabei druff zu gehe? Ach, jetzt han ich uff mich uffmerksam gemacht, ne? Spring mo weg. Spring doch bitte einfach mo weg. Ajo, natürlich. Ey, Sichelche, un schon is er wieder tot. Ich würd jetzt halt schon gern noch wenigstens zum erschte Ort der Gnade komme, damit mer das Ding entzünde könne un uns do nochher e bissje leichter hin teleportiere könne. Is halt die Frage, ne? Wo is dat so e Ding? Is dat überhaupt eens? Das wär jo quasi so noch e bissje die Krönung. Das is so noch die Motto. Nee, also wenn du jetzt do her willst, dann musst du awwer richtig knallhart das ganze Ding packe ohne e Ort der Gnade. Wär natürlich so, es is Pro-Game, ne? Professional Game. So, also, do müsse mer, wart mol, nee, do müsse mer runner. So, gut. Dann flitze mer do runner. Einwandfrei. So, un jetzt? Wo sin dann, ja, wieder genau vor de Schnuss bei dem anner. So, renne mer do anne. So, nochmo, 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 als weiter un nochmo. Jawohl, genau so mache mer das. Genau so mache mer das. So. Un stupp ne runner. Stupp ne runner. Noch eener, komm. Was war denn das jetzt wieder? Gleichzeitig in die Rippe geschlaa, oder was? Die Frage is halt, wär's vielleicht cleverer, wenn mer einfach mol schnell mache, dass mer abkomme. Also quasi do runnerspringe, das passt dann schon. Awwer dann quasi gucke, dass mer Land gewinne, in der Hoffnung, dass se dann irgendwie relativ zügig Ort der Gnade käme. Ja, do bin ich halt einfach noch zu schwach davor. Das is halt schon klar. Awwer wenn mer schon mol do sin, do wolle mer ja schon ach wisse, was abgeht, ne? Also do sieht's jo so aus, als misst ich do weiter runner, ne? Quasi hier hin. So. Do kenne mer uff jeden Fall schun was insammle. Irgend so komischer Talisman. So, die Frage is jetzt natürlich widder, un jetzt? Willscht du jetzt net emol do dezwische runnerfalle? Awwer guck mol, do is es jetzt wirklich nirgends weitergang, oder sieh ich das falsch? Ich mein, es kann ach sinn, dass das der änzigste Grund für die Beamerei do is, dass ma an dene komische Talisman drankommt. Kennt jo ach sinn. Gucke mer uns mol an, was das iwwerhaupt für eener is. Oder net? Wo sin die Talismänner? Ja, do. Nee, das sin Schlüssel. Hier. Der. Gegen nicht körperlichen Schaden. Also von Geischter oder was? Oder generell quasi alles. Also Gift, Feuer und so weiter und so fort. Kennt natürlich aa sinn. Jo. Ich mein, schlecht wär der Talisman dann net, ne? Das is ganz klar. Gebrauche kenne mer den, so is net. Die Frage, die ich mir halt stelle, is, Muss ich jetzt quasi do irgendwie runnerhupse? Oder geht's do uff irgendeiner annerer Seit aa noch runner? Bis ich do irgendwie do rüwwerkomme? Oder is das noch mo separat die Geschicht dann? Weil wenn ich jetzt mo so ehrlich bin, so die änzigst Möglichkeit, die ich do hupstechnisch siehe, is die, wo ich ewe eh schun runnergehupst bin. Ne, hier. Do unne hocke se, die zwee. Zwee Helde. Ah jo, natürlich, die, ja, ja, na klar. Do ging's runner. Do unne is halt jo noch das kleine Mini-Dungeon, also dieser Ringkampf quasi. Das will ich halt aa noch mache, dann wär's halt aa nochmol gut für heit. Aber es interessiert mich jetzt halt einfach, ob's do jetzt quasi noch irgendwie weitergäng, irgendwo hin. Also, weil do is jetzt so nix, wo mer irgendwie runner kennt. So. Jetzt renne mer do einfach mol weiter. Mache mer do de Hupser. Ja, do hat er mer's noch ins Kreiz rin geschmiss. Do kannsch du runnerkomme. Un am liebschte wär's mer, du würdsch dort grad, genau, dort runnerhupse. So. Aber ansunschte, wenn ich das richtig siehe, geht's dort jo nirgends weiter. Das heeßt eigentlich, wenn ich uff diese Plattform druff bin, dann bin ich quasi tot. Ne, weil dort hoch komm ich nimmi. Ja, gut, kee Ahnung. So wie's aussieht, müsse mer dann halt in de Freitod gehe. Kee Ahnung, es scheint dann wirklich nur für de Talisman zu sinn. Dann mache mer do owwe mol noch so komische Kistcher anne. Wart mol. So, hier. R, ja. So, irgendwie sowas. Kee Ahnung. So. Un das Ding mache mer weg. Dass mer wisse, dass do irgendwas is. Un dann müsse mer jetzt einfach mol gucke, ob mer net do unne diesen Dungeon oder diesen Ringkampf quasi noch mache. Do müsste doch jetzt irgendwo die Riese rumflatsche, oder net? Die war doch direkt do. Der war die Tick weiter unne. Jetzt weiß ich ehrlich gesagt nimmi so genau, wo dieser Ring des Kampfes war. Also war der hier uffm Weg hoch zu de Riese? Oder war der schon weiter owwe? Kennt mer nämlich vorstelle, dass der hier unne irgendwo war. Uffm Weg hier hoch. Hier jetzt quasi so irgendwo um die Eck. So, do is e Ort der Gnade. Den hab ich jo schon. Ja, ja, ja. Genau. So, hier irgendwo vielleicht. Oder net? Geh du mol uff die Klipp druff. Genau, do unne dun se doch rumkrabbele, die Raubeviecher. So. Gucke mer mol, was mer do für Held hon. Zuerscht gehn mer mol gucke, ob mer das Ding irgendwie in Brand setze müsse oder anschalte müsse oder ob das schon automatisch gesetzt is. Ja, es scheint automatisch. Nee, ich glaub, wenn die Arme irgendwie abgebroch sin, dann kenn's halt so sin, dass se quasi, ne? Siegelgefängnis. Ah, so heiße die Dinger. Gut. Was ich jetzt an der Stell noch net so verst-, ah jo, e Riese. Eigentlich misst die doch froh sin, wenn ich do runnerkomm un quasi. Ah, komm, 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 zieh, zieh, zieh. Ah, jetzt is natürlich wieder der Punkt erreicht, wo es e bissje bleed is, weil ich davor net, ach, der hat doch 30.000 Meter weit vorbeigeschlaa. Scheen uff die Kniescheib druff. So, un noch e Schlag, komm, un noch eener. Un direkt noch eener hinnerher. So gfällt mer das nämlich. Weh, das war's net. Ah, guck mol, das is doch net schlecht, die Großschwertphalanx. Kann ich zwar bestimmt noch net, weil ich noch net gut genug dafür bin, aber schon mol net schlecht. Ich würd sage, die gucke mer uns jetzt mol an. Die Großschwertphalanx. Weisheit 29. Gut, do sin mer natürlich noch e bissje davon entfernt, ne? Marginal. Gut. Jetzt wart. Do ware doch noch so komische Soldate. Wo waren die jetzt lang? Nee. Ach, die war, glaab ich, do vorne, ne? So links bei de Riese vorbei. Ich mein, so schlecht singe dut der Kolleg do jo net, ne? Aber dass sich die Fledermäuse oder was das is, so davon beeindrucke losse, das is dann schon, naja, naja. So gut is er jetzt aa mol wieder net. So viel hat er jetzt awwer aa net gebt, ne? 4600. Un warum sin do hinne die Qualle rot? Schun die noch gar nix gemacht. Oi, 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 oi. So, eens is schun emol, ey, is schun mol weg. Das is schun mol gut. Die zwote is aa schun mol weg. Ach, jo, die linke un rechte Maustast, die widder verdauscht is. So, noch emol e Schlag un noch e Schlag. Ja. Oh, der braucht noch een. Gut. So, was gibt's do? Weh, es is nix Ordentliches. Quallenschild. Hört sich jetzt net verkehrt an. So, was mache mer? Einfach von vorne, oder? Ja, das sin widder welche, die zaubere kenne, ne? Is halt immer die Frage, ne, wie weit dut em so Shit entgegekomme quasi. Gut, hoscht das gemacht. Sehr gut, hoscht das sogar gemacht. Hupse mer do mol ab. Dann dun mer den do mol so anvisiere. Dann kriegt der aa mol gezeigt, wie das so is, wenn mer Zauber abkriegt un wie bleed das is. Genau. Ne? Nur, dass mer mol drüber gesproche. Is schun scheiße mit dem Zauber, ne? So, jetzt gehn mer do mol ums Karree. Is das jetzt nur noch eener? Nee, is es net. Ah jo, Hund hon se aa am Start. Was hon se noch alles? De Hasso. Ne? So, nemme mer mol 's Schild hoch. Wo is dann do owwe? Muss doch noch irgendwo eener sin mit seine Zauber. Jo, iwwer 30.000 Meter von do owwe. Soll ich dann jetzt den ganze Shit do insammle, ohne dass der mir e Rune-Ding, alla hopp, kenne mer gebrauche. Ach, guck mol, do is noch e Kischt, die nemme mer glei aa mit. Ach, jetzt will er widder mit em Schild haue, der Vollidiot. Gut, gut, gut. So, wo is dann do owwe der? Eigentlich misst ich den zuerscht verdruschple, ne? Oder is der jetzt freundlicherweise direkt runnerkomme? Kuckucksschimmerstein. Do wär jetzt so e magischer Schwertschlüssel, wär do jetzt schun geiler gewes. Den dun mer einfach mol, oh, ignoriere is halt aa scheiße, ne? So, hupse mer mol schnell nochmol weg. Ach, der regt mich ach do owwe uff mit seinem Zauber. Wo is dann der Held jetzt? Ach, wie komm ich dann jetzt an den dran, ohne dass mich do owwe der Depp treffe tut? Alleweil hab ich schun gedacht, ich wär irgendwo runnergefall. Gut. Oh. Ey, du musst immer die Luft anhalle, du kannst ja nix mehr sahn, ey. Ohne Scheiß. So, Schlabbertränkche. So, Pferdche, komm, Fritz. Jetzt müsse mer do mo bissje schneller reite, dass mer do owwe dem mo Einhalt gebiete mit seine Scheißdinger do. Mir is egal, ob do ach noch irgendjemand is. Als allererschtes muscht du mol dran glaawe. Ach, shit. Das gibt halt nix, ne? Ah jo, jetzt guck der's wieder an, wie er do wieder hänge bleibt. Jetzt gäb's kee Moje meh. So, gut, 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 gut. Jetzt tun mer nochmol Schlabbertränkche uns rinpfeife. Tun mer mol 's Schild rauspacke un dann tun mer mol de Schleich. Un laaft herum, ne? Siehn er, ne? Jetzt müsse mer uns mol iwwerlege, wie mer dem vun hinne noch een gewwe kenne. Mann, die komme halt alle gar in die gleich Richtung geschlappt, so. Komm, spring weg, spring weg. Spring weg, spring weg, spring weg, spring weg, spring weg. Nein, do kommt de Riese. Gut, gut, de Fritz hilft uns. So, gehn mer do runner ins Lager. Do sin e Haufe Kischte, das heeßt, das lohnt sich dann bestimmt. Jetzt gehn mer do nochmol in de Schleichmodus. Dann gucke mer mol, ob mer so noch e bissel versteckle kenne. Sin's dann jetzt, die Helde? Ah, jetzt komme se do unne angeschlappt. Sin halt wieder alle drei uff eemol. Do kommt jo aa noch eener. Jajajajajajai. Do is jo mehr los, wie ich gedacht han. Mir müsse uns uff jede Fall vun hinne an dene anschleiche un dann kriegt er een. So, scheen vun hinne. Genau, un runner mit dem. Natürlich is er, ja, doch, is er. Sehr schön. So, du mol noch dei Schläh ab. Dass mer mol mit dem Zaubererrotz, dass mer do mol e bissje reduziere do. So, gut, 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 gut. Jetzt misst noch irgendwo eener rumschlappe. Un der anner Held, der do runnergehupst is, den müsse mer, der werd jo schun aa wieder hochkomme, ne? So wie ich dene kenne. Hat nämlich jetzt net so ausgesehe, als wär er dabei gestorb. Zumindestens würd ich jetzt net sage, dass ich übermäßig viel Rune gekriegt hab. Do hinne is doch schun eener angeschlappt komm, do hat's doch irgendwie geleuchtet. Ah ja, okay. Dann gehn mer eenfach mol do rum. Un do owwe steht aa noch eener. Zack, scheen vun hinne, jawohl. Un tschüss. Un tschüss. So, un du, bevor du deine Shit do beschwöre dusch, du mer dir aa e paar Schwerthiebcher gewwe. Spaltaxt, jawohl. Do werre Köpp gespalt nochher. Gut. Also, gibt's jetzt do? Blutgerinnsel eines Albinauric. Okay. Un du? Schmiedestein 4. Jo, Gott, ich will mich jetzt net beschwere, awwer eigentlich hatt ich mer schun mehr erhofft, muss ich schun fairerweise sage. So, dann müsse mer awwer doch do unne weiter, ne? So wie's aussieht. So, do hatte mer, genau, do hat mer noch so e paar Toteköpp leie geloss. Ach, guck mol do, das hatte mer aa net mitgenomme. Do hammer eigentlich gesaat, mir wollte weiter in die Richtung, ne? Kommt bestimmt aa demnächst wieder so Ort der Gnade. Och nee, keener uff'm Pferd. Ach, noch mit ner Lanz, ey. Der hat immer so großi Reichweite. Hab ich eigentlich überhaupt kee Luscht druff. Wo komme mer dann do an? Vielleicht gibt's dort owwe hier noch was. Mer weeß jo net. Schaut net so aus. Gut. Och, hopp, ey. Alles jetzt e bissje iwwertribb. Ich meen, so hoch war das jetzt werklich net. Ach, noch do owwe. Gut, mir kenne do jo einfach durchreite. Das is jetzt weniger das Ding, awwer Das mischt jo eigentlich noch irgendwo so Ort der Gnade sin, weil normalerweise is die Dichte von dene Orte hier in dem Spiel jo relativ hoch. Is halt die Frage, ne, ob mir das überlebe, wenn mir jetzt einfach do durchreite und so mache, als wäre die net do. So. Oh, fuck. Die sin noch net so weit, ne? Wissen er was? So, pass mol uff. So, ihr kennt dann eich gegenseitig e bissje vertrampele. So, jetzt is natürlich widder die Frage, wo sin die dappische Rune? Theoretisch, wenn ich do owwe runnergefall bin, mischten se noch do owwe sin. Gucke mer mol. Ja. Steige mer mol ab, net dass mer do aus Versehen runnerpurzele. Dann schnappe mer uns die Dinger. Das bringt schon mol nix. Nächster Versuch. Armbrust. Ah jo, wo hat der anne geschoss, hä? Komm, visier den anne an, der is weiter weg. Die Hoffnung war jetzt eigentlich, dass der dann anne geht. Un, ach, langsam. Warum hat denn der zwee Balke? Gut, das is jetzt halt so die Geschicht, ne? So wirklich so druff schwade kann ich bei dem net. Weil der noch bissel, erschtens mol is er relativ weit weg un zweitens mol bin ich net schnell genug. Is das eene vielleicht das Pferd un das annere de Ritter, hä? Den so paar ins Kreiz schieße. Mei Hoffnung wär halt eigentlich, dass die wierig wäre un dann einfach mol e bissel um sich trete un zum Beispiel uff den Ritter druff trete. Ich mein, das is jetzt natürlich klar, das is jetzt net so die günstigste. Los, kann ich doch vergesse. Gut, jetzt noch was, dann tun mer's Fritzche nochmol hole. Dann tun mer mit Fritzche do runnerhupse. Wenn's geht, so, dass mer net dabei druff gehe. Un dann gucke mer mol, ob mer do vielleicht irgendwo noch mol so kleiner, aber beschaulicher Ort der Gnade finne. Was geht mit dir ab? Bisch aach wierig. Natürlich Lanzeträger. Ach, wie ich se hasse, die Lanzeträger. Alter, wo komme die denn jetzt so viel, auf emol alle gar her? Tja. Ach, jetzt muss ich dort ja wieder hinreite. Uch. Amo anneri Sach, wo komme mer dann do raus? Wahrscheinlich do unne dann, hä? Ah, guck mol, do müsse mer anne. Genau do müsse mer anne. Perfekt, gut. Do gehn mer jetzt mol uff jede Fall noch anne. Un dort werd dann mit hundertprozentiger Sicherheit ach e Ort der Gnade in de Näh sin. Tun mer einfach jetzt durchreite, fertig. Dauert mir sunscht zu lang, do. Hey, wenn die halt in zwee Schläg fort wäre oder so, ne? Awwer das Rumgekasper do mit drei oder vier Schläg un dann der anner Trottel, der von do owwe runnerschießt, das is mir alles e bissje zu viel, do. So, den nemme mer halt mit, der leit uffm Weg. Der kriegt ach noch eener ab. Komm, der kriegt noch eener ab, der noch eener. Die leie halt uffm Weg, die kenne mer mitnemme. So, zack, ne, alles druff. So, Ritter Lancelot, du kannsch grad bleiwe, wo de Pfeffer wächst. Mir wolle unser Seele hon. Gut, hat er hinkriet. Bin stolz uff dich. Wie weit kommt denn der mir jetzt hinnerhergeloff? Un warum kenne die jetzt alle gar zaubere? Do kann jo wirklich jeder Trottel zaubere. Is er jetzt gestolpert do hinne, hä? Ach, ajo, is do Ort der Gnade, schun so gewuscht. So, abgehupst. Angeschalt. Gut, weiter geht's. So, nämlich, wo mir eigentlich hin wollte, war nämlich das do Ding. So, geh ich jetzt weg. Das Ding wollt ich han. So. Genau das Ding wollt ich han. Is hier nämlich freigeschalt. So, jetzt sieht die Sach doch schun mol viel annerschter aus. Gut, do owwe is noch so Zippel. Sieh mir do jetzt zufällig was, wo mer das insammle kennte? Nee. Werd dann do irgendwo sin, ne? Gut, awwer ich meen, so schlecht sieht das doch jetzt schun mol gar net aus. Also is jetzt schun mol viel freigeschalt von der Kart. Wahrscheinlich in dem Eck hier, do is wahrscheinlich noch was. Guck mol, do owwe is ach noch was. Was is denn das? Götterbrücke. Kann ich mich gar net dran erinnere. Wo is denn das? Götterbrücke. Götterbrücke, was war denn das? Kann ich mich wirklich net dran erinnere. Ach, das war das. Jo, genau, wo ich do den Riese verdruspelt hab, ne? Jo, genau. Do ging's awwer irgendwie aach net weiter. Do war hier noch e Teleporter. Wo der auch immer hinführt. Lässt sich auch net einsetze, von doher bringt es mir halt jetzt net viel. Un jetzt irgendwie do hupsemäßig is do aa net viel im Is halt die Frage, ne? Sterwe mir do, wenn mir do die Felse so e bissje runnerhupse? Ja. Also wenn ich jetzt mol ganz ehrlich bin, so hoch hat das jetzt net ausgesieh. Ich hätt jetzt eigentlich gedacht, dass ich dort uff der Eck stehe bleiwe kann bei dem Hang un dann vielleicht uff die Brick hupse kann. Dem war nicht so. Ah, stopp. Die 6000 Öcke, die nemme mer natürlich mit. Verkomme losse müsse mer die jo net. Hat mer jetzt schlecht gesieh, do vor dem Hintergrund, ne? Guck mol, do hinne is also der annere Kram. Do müsse mer allewee irgendwann aa mol anne. Un do vorne der Drache, als ob der net noch uffsteige werd. So sicher wie's Aam in de Kirch steiht der noch uff. Hundertprozentig steiht der noch uff. Wenn ich Luscht, gege den zu kämpfe, guck dir den mol an. Riesegefährt, du. Riesegefährt, du. Mer kennt jetzt schun mol frech sin un sage, Zeig mol, was du kannscht. Ah jo, gege die Wand schieße kann er, ne? Do is er Weltmeister drin. Ah ja, natürlich. Ja, so. Muss das dann sinn? Guck der se an, wie se do drin stecke, die Pfeile. In jedem Ding steckt e Pfeil drin. So, jetzt awwer was is. Genau. Gut, das interessiert den jetzt net, ne? Vielleicht hon ich jo Glick un er tut doch net ufsteie. Was is das für e Ding? Ach, schad, so weit runner kann ich net ziele, ne? Ah, do, jo, do kann ich jo aa nirgends jetzt runnerhupse oder so, ne? Nee. Also mit em Pferdche kriegt mer se vielleicht an. Awwer so jetzt eher net. Ah! Ich wollt's halt ewe einfach mol ausprobiere. Jetzt net, dass nochher geheiß hätt, es wär doch gang. Harte Gegner, ja. Alle hopp. Komm, ausrüstungstechnisch mache mer die jetzt nochmol weg. Dass mer do so e bissje hupse kenne, ja, so sieht das besser aus. Mer kennt natürlich aa gucke irgendwann, ob mer das Schwertche nochmol ufrüste kenne, awwer ich hon halt immer so die Hoffnung, dass mer vielleicht noch e geileres Schwert finne un mer das dann ufrüste kenne. Das wär so Träumche. Das wär so e Träumche. Ich hätt gern so Doppelschwert. So Stab, ne? Un an beide Ende Kriegsasche. Do geht net so viel, ne? Mei Schwert is net dabei. Un do kann ich nix auswähle. Stufeufstieg hammer noch net. Gut, das heißt eigentlich, so viel is do jetzt net zu hole, ne? Gut. Mir müsse dann mol uff jede Fall hier noch irgendwo hin. Do sollt mer vielleicht mol gucke, ob mer hier noch irgendwo hinkomme, awwer wahrscheinlich net. Do müsse mer hier noch hin. Das interessiert mich schon aa e bissje, was das is. Ansonschte würd ich sage, sin mer do ganz gut durch jetzt, ne? Do weeß ich halt jetzt net so genau, ob mer do schon mol ware. Ah, do hammer doch dann eigentlich fürs nächschte Mol schon wieder einiges, was mer abgrase kenne. Un hier muss mer ja aa mol noch hochlaafe, oder net? Do war ich doch aa noch net. Zumindeschtens sieht's jetzt net so aus. Do weeß ich eh net, ob ich do von hier hinkomme. Do kennt mer vielleicht drüber komme, awwer das kennt geh, jo, oder hier. Ich hatt doch do, ah, genau, do war noch e Drache, do müsse mer aa mol noch anne. So sieht aus wie Alcatraz. Do hammer schon ziemlich alles abgegrast, ne? Wäre Händler do eigentlich angezeigt? Ja. Ah ja, gut, dann brauch ich do die Markierung aa net zu setze, ne? Jo, is klar, do müsse mer halt aa mol noch durch, ne? Awwer das is mer jetzt aktuell e bissel zu heftig noch. Do müsse mer jetzt erscht noch e bissel uflevele. Awwer wenn das halt in dem Level weitergeht, in dem Tempo weitergeht mit dem Levele, dann werd das noch e zähe Angelegenheit. Ja, do war mer schon. Ja, do misst mer aa schon gewest sin. Do is halt irgendwie noch viel do, ne? So in dem Bereich, ob mer do sich aa noch irgendwo annebeame kann oder hier. So, und hier in dem ganze mittlere Bereich, do muss ja aa noch was sin. Wahrscheinlich geh ich dann do irgendwie do rüber, ne? Guck mol, do bin ich aktuell. Ja, do werd ich bestimmt do irgendwie do noch rübergeh kenne. Ah gut, dann tun mer nochmol do annespringe. Steht so, dann soll's für heit nochmol gut gewest sin. Mir kenne zwar im Inventar gucke, was mer do noch, jo, sechs Kügelcher, das reicht halt net, ne? Gut, das war's nochmol für heut. Mir han nochmol einiges von de Kart ufgedeckt. Mir han ä zwee Bossgegner verdruschpelt, von daher alles gut. Danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr hattet Spaß. Gebt mir ein Like aufs Video, abonniert meinen Kanal und ich hoffe, wir sehen uns auch beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.